E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Un, dos i un, dos, tres i. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, trecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Nos. di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Luna di mart ta luna di awa. Botito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa, kon pa paga via pay.aw i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario, bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di mart, Luna di awa. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! En serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu, mi ta controla mi sucu, mi awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, e men di ta hopi bon e ta, e men di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu Subway su seafood subs nan nobo. Tres receta inspira p'e sabornan di costa di lama, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch y e delicioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha cu Subway su Breaded Fish Nuggets nan nobo. Tres receta nobo na Subway cu ta rock your boat den temporada di cuaresma. Pidi pa bo seafood subs. Unicamente na Subway. Djasabra, 28 di mart, Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di djes aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di mart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Hey, Mama Sila tei atrobe, mi tin bon notisia pa boso. Djasabra 28 di mart e departamento di penshon di SVB ta pariba i pabou. Nos ta na SVB San Nicolas i SVB Eagle di ochor di mainta pa diesosor di merdia. Informashon kon pa apliká pa penshon. Guia kon pa download Mi Penshon app. Kalkulador di penshon. Guia pa uso di kiosko di SVB. Haya bo number di AOV. Tur lokual bo ker sa di bo AOV, AWW. Nos ta ei riba e mesun dia 28 di mart na SVB Eagle i SVB San Nicolas. Nos ta warda bo! Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, van norti bon tayer. Tayer a bon, tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo auto na bon tayer, kambia bo zeta na bon tayer, laba bo auto na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Van Norte Bon Tire. Schonan felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta contento di t'ei hunto cu bo un biaha mas despues di un celebracion asina bunita, asina contento tur hende celebra den gran forma nos dia nacional. Bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Y si bo ta buscando algo di come, mi kier acorda bo mesora ariba nos restaurantnan cu ta warda bo y na Gloria bo ta haya PF Chang ta warda bo awor aki, bo ta haya Olive Garden. Bin come pasobra nan tin tambe diferente cosnan prepara den oranan di merdia pa abo pasa saboria. Nan ta warda ariba bo. Tambe corda cu nan tin Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, nan tin Starbucks y bo pelicula tambe bo por mira e awe den un dje salanan amplio cu nan tin pa bo hasta cu nan por sirbi bo den e salanan cu nan tin pa bo wak bo pelicula. Stay and Play pa e muchanan tambe t'ey. Taco Bell, ey awe djaweps ta un bon dia pa bo hinka tur hende den auto. Muchanan, abo tambe, paso grandi y chikito ta come Taco Bell. Taco Bell ta warda bo awor aki. Taconomicos ta on ketu bai, come bon, paga menos, specialnan cu Taco Bell ta pone den su temporada aki. Anto bo por bai na Noord, einan nan ta situa, pabou di Caribbean Palm Village, bo por bishita tambe Taco Bell na Sasaki, Taco Bell na Kini Kini Building patras di Corte y Taco Bell tambe na Santa Cruz. Ritz, ey, Ritz ta na Sabaneta, Dakota, LG Smith Boulevard y na Bubali. Nan ta ey cu cuminda cayente. Mainta bo ta haya bo pastechi, bo kroket, bo pan, bo sandwich. Yega esaki nos fe mainta kaba, merdia nos ta prepara un lunch special pa bo y durante dia basketnan, chicken wings y di mes e ice cream ke super ta ey binticuatro shete pa bo na Ritz ora ke ta habri. Urataka Center special merdia. Ambo, cuminda merdia na Urataka. Yega, yega ora aki na Urataka Center, nan a prepara un lunch special pa bo y nan kier acorda bo tambe cu na Urataka Center, Bo por saborea bo pizza ku bo chicken wings i di mes dal bo serbes, dal bo drinks aya na Urataka Center. Figo, Figo tambe ta ei pa bo. Figo, Figo ta keda na Dakota pega ku Ritz. Awor aki nan ta habri kaba, nan ta sera te ku ora di anochi. Abo ke saborea un pasta, bo mes por krea bo mes un pasta. E pizza tambe ta warda bo na Figo Restaurant ku ta keda pega ku Ritz na Dakota. Terras Bar and Café ta habri sinku or dja tardi. Di sinku pa shete tin special ariba e cocktailnan. Tambe na Terras Bar and Café nos ta warda bo ku e e na Terras Bar and Café nos ta warda bo tambe ku e e e kumindanan i e ambiente dushi ku nos tin na Terras Bar and Café. Red Fish, riba Sasaki ta keda, Orange Plaza, bin un ratu, bin, bin kome merdia, bin saborea bo kuminda, Quality Seafood Restaurant, piská kòrá hent'é, kabaron ku batata, coleslaw, bòt e su glas di biña, e piská kòrá hent'é, tur ta warda riba bo aya na Red Fish awor aki. Djawo te ku anochi lat dies or nan ta sera. Aroneis ta den Lifeng Supermarket. Kumindanan Saca bo dilanti. Esey ta na Aruneis cu ta warda bo. Aruneis Food Express den Lifeng. Djesun florin cu 50 cent bo cuminda tey. Kowloon awe djaweps ta baha bon. Si, e chicken cutlet, pork cutlet. Tambe nos tin pa bo e nasi goreng special. E, tambe nos ta prepara pa bo e E beef cut small, chicken cut small, steak a la parrilla, chicken a la parrilla. Bin bishita nos un rato, e wonton soup, e kowloon soup tambe t'ei. Nos ta warda bo na Kowloon Restaurant awor aki. Bo por pidi pa hiba, 582 49 50 of bin come den nos dining room. The Grand Fish, dilanti Seaport Casino, tin e special ta warda bo. Special merdia, cuminda dushi. Nan tin e regular menu y nan tin tambe e special cu nan ta prepara tur merdia pa bo pasa saborea. Bin, nos ta warda bo. Subway! Eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. E new seafood sub ta warda bo. Sí, nan ta e breaded fish and ranch, bo tin e chipotle tuna crunch i tambe e crispy seafood bliss. Tur ta warda bo awor aki. Ta den Cuaresma nos ta. Café Marilí, cumindanan crioyo Arubiano, e ta keda net despues di e retondanan pasando Santana di Playa. Bin come cuminda crioyo, 583 1889. Marina Pirata ta habi seis ora be tardi. Pa bo bin sinta riba e pir rondona di pisca. Bin, bin, nos ta warda bo na Marina Pirata. Awe seis or dja tardi, Didi ta warda bo pa hiba bo na bo mesa. Anto bo por sinti einan pa bo saborea un tremendo five star soup ku su garlic bread. Tambe bo ta haya e e e e filet di piská ku kalkó riba dje anto den oyster sauce. Esei ta mi preferí, pero tin mix seafood tambe, tur esaki bo ta haya. Kentucky Fried Chicken, e galiña sabroso. Ta warda bo. Kentucky Fried Chicken, e galiña di mas dushi na Aruba. Anto bo por pasa buska di bo na kualke un dje Kentuckynan. Kentucky na Palm Beach, Kentucky aki na Playa, Kentucky na Santa Cruz, Kentucky na San Nicolas. Tur kuater Kentucky ta habri i ta warda riba bo awor aki. Kòrda ku nan tin tambe un special, no? Nan tin e bucket di galiña. Mi ta bai chèk ku nan si e ta on ainda. Keda pendiente. Aruba su loteria. Ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba, esei ta Aruba su loteria, 50 mil florin ta e e premio djawe, ta ranka sali ku 50 mil pasobra ta tin un roll down. Kòrda tambe riba e 270 mil ku awe ta hunga, awe tin loto sinku, awe, awe djaweps e loto sinku di djaranson ta hunga pasobra ayera no ta tin loteria. Midi Mega Plus pa mañan ta pará na un 540 mil Florin. Esei ta Aruba su loteria. Bo ponga bo wega di Instacash na bo rebendedor preferí, e mashin meta saka ganadó. Wega di katochi ku Lucky Tree tambe bo por hunga, ya bo sa, esei ta ku Aruba su loteria. I Marichi Printing ta warda bo tambe, Marichi Printing. Bo ke print shirt? Ambo den fin di siman ku eh, fin di siman no, den e selebrashon di Dia Nashonal kos tabata kompleto. Tur hende bisti ku shirtnan nechi di Marichi Printing ku a traha diferente diseño. I awor aki bo ke print shirt, bo ke print algu nechi pa bo kompania etcetera, pa un grupo, Marichi Printing ta hasié pa bo. 586 8989. Eden Garden Coffee House, e ta keda na Piedra Plat. Nan ta habrí awe pa bo bin saboreá bo special. Nan di special merdia, nan di lunch special merdia. Mainta, desayuno i te ku seis or djatardi nan ta habrí i nan ta warda riba bo aya na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Nos ta warda bo. Koffie tambe ta ei, e koffie sabroso. Amor perfecto. Hardcore, sinkor ta habrí. I nan ta habrí pa abo bin hasi ehersisio. Nan ta sera dies or di anochi, sinku or di mardugá pa dies or di anochi, bira miembro i hasi ehersisio na Hardcore. Tambe, Aruba, no lubidá ariba loke ta Bingo Aruba. Bingo Aruba, tur djadumingo abo por hunga bingo. Esei ta Bingo Aruba. Bingo Aruba, tur djadumingo abo tambe por hunga bingo. Di Bingo Aruba, sinku or djatardi wega di bingo ta kuminsá. P'esei, disfrutá di weg'i bingo di Bingo Aruba. Serbes Balashi, Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Aruba selebrá den gran forma. E tabata manera e tipo di shampaña di dia diesocho. E serbes Balashi taba kòrá. Tur hende sabori'é. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles, sabornan nobo ta riba mercado. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo, unda cu abo yega. Den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Mescos mi kier acorda bo ariba e cuminda Purina. Purina, e cuminda pa bo mascota. Si, e dog chow y e puppy chow ta p'e cachó, e freskis ta p'e pushi. E miho cuminda pa bo mascota. Prolift, bo mester di forklifter of pallet jack electric of tambe manual e pallet jack nan ta. Awel, bai na Prolift showroom ta keda na Eagle Bowling, nan tin pa bo warehouse, pa bo traha sano, nan tin e e forklifternan electric, nan tin di gas, gasolin, diesel pa bo traha riba tereno. Tur esei na Prolift. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi. 583 14 15 Bo tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan tambe bo ta haya di kolesteròl pa prevení malesanan di kurason. Hasi bo tèstnan na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal di Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Esei ta Wind Creek Crystal di Seaport Casino. Molen, ambiente te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Esei ta e ambiente ku tin na Molen pa foti un truck pa bo saboreá bo kuminda tambe den oranan di mardugá. Footfit, Birkenstock, sandalianan konfortabel. Aruba baha riba e Birkenstocknan ku ta tin, pasobra nan ta tin deskuentonan grandi no pa Dia Nashonal, hasta 40% riba Birkenstocknan. Abo tambe bo bai bishita nan un rato, anto buska bo Caprice, tur ta sapatonan ortopediko, sapatonan bon, aleman, anto di marka i duradero. I e Birkenstock ta warda bo. Tambe Backstage Salon ku t'ei pa bo, pa bo sina bo hasi bo manicure i pedicure. Amo hasi mi pedicure nechi nechi den e dianan ka pasa ariba djamars prome ku dia nashonal amo a hasi mi mi pedicure anto nan a dal e E lombrante tambe riba mi uña completo cu a keda nechi nechi. Bon bon trato aya na Backstage Salon. Um, y sin laga fo, sin laga fo Island Finance. Island Finance ta warda riba bo, pasobra Island Finance um, ta kla pa atende ku bo ariba e, e préstamo ku abo ta buskando. Esei ta Island Finance. Island Finance ta warda riba bo y e ta keda na diferente caminda tin nan branch bo por yega esaki nan y busca bo prestamo pa bo haci bo soño bira realidad. Sea bo biahe, bo zakgeld, bo haci bo bijbouw, bo constru trabounan di renovacion, con loke bo ke decha na cas, Island Finance t'ey pa yuda bo. Tambe mi kier acorda bo ariba Post Aruba NV cu tin nan servicionan pasobra den luna di maart ta un luna nacional. Anto e ora ey nan kier a corda bo cu nan tin ke tu bay estampianan pa bo e filatelico y tambe ta bay tin un lansamento mañan djabièrna di un. Un stampia nobo. Kòrda bon tambe ku Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania. La Moderna ta e pakus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Tende, e sapatonan pa mucha ta bai ta bai na mitá preis. Mitá preis riba sapato di mucha. Nan tin e pechi portugues aki. Wanneer bo ta mira riba kamera aki, nan tin guayabera, sombré. Nan tin pa bo tambe e karson, e e flus kompleto Tur ta warda bo aya na La Moderna e pakus di e pueblo di Aruba. E bermudanan tambe ta warda riba bo. Bermuda masha nechi mes. E e tur ta warda bo. Tur ta warda bo. Polo shirt. Yega. Yega na La Moderna y sali bon bisti cu paña pa tur momento. Pa hende homber y hende muhe, pa mucha y pa adulto. Nos tin tur paña. Wing Tun Home Center. Abo ta buscando muebles pa bo cas? Bo mester set di sala, set di comedor. Sofa etc. No ta problema. Wingtun t'ei pa bo. Wingtun ta warda bo y e ta keda na Rudolf Arendstraat. Tur muebles pa bo cas, tur kashi, bar di kwartstone, marmer, granit ta warda riba bo aya na Wingtun Home Center. Y corda cu nan tin tur tipo di glas, tur tipo di weya pa cushina, tur tipo di cuminda, tur tipo di tayo pa bo bar y restaurant, pa bo cushina na cas. Yega cerca nos. Nos ta warda riba bo aya na Wing Tun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Ey, ainda e Biba Aruba Sale ta on. Bo tin cu probecha e luna aki pa bo busca bo airco na prijs special. 649 florin, bo ta haya bo airco nobo nobo. Esey ta na Cool Squad bo ta haye. Anto e delivery ta available tambe. E delivery ta available pa solamente 25 25 florin nos ta deliver e airco pa bo. Candle oil, e miho azeta, e boter corá, tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya candle oil. Sí, azeta pa transmission, azeta pa motor di auto, motor di boto, gear oil pa gearbox, tur esey e azetanan di candle oil, e miho. Bequi Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi, dos, Tres, kuater sifra i e premionan bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery. Ecotec tin e baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. Esei ta Ecotec, baki grandi. Tambe nan tin pa bo e bakinan residensial i bakinan komersial na Ecotec. Alto Car, Alto Car, outonan nobo ku bo ta buskando, sedan, outonan na bon preis, SUV pagabel, i pagabel. Anto banko ta finansiá bo. Nan mes ta sere deal pa bo einan. Bin seka Gilbert Webb. Bin tambe seka Kimberly. Tur e personal y nan atento ta kla pa atende ku e snan ku bin kumpra auto y test drive e auto si bo ta desea. Kampion Self Service tambe ta ei pa bo. Kampion Self Service, e piská ta den kuaresma nos ta. Mañan ta djabièrna. Bo piská mester ta riba mesa. P'esei mi ta bisa bo, si bo ke piská, bo ke mulato, mulato na mochi, bo kier pargo na mochi, bo ta buskando tambe picuda na mochi, pargo, mulato, picuda, tuna, tuna na mochi, masha sabroso mes e tuna ta. Awel, bin Kampion bin buska bo piská. Kampion ta warda riba bo awe. Tambe nan tin frio masha dushi mes, e frionan krioyo, e frio krioyo, e siboyo pika temperá, mainta nan tin pastechi kroket, hamburger ham and egg na Kampion. Yega trankil bin buska bo piská te ku tres or Nan ta habrí awe. Smart System Security, sistema di alarma, camera di seguridad, patruya na riba caya, smoke detector cu ta masha importante pa bo pone na bo cas, bo ta haye na Smart System Security. Yama nos awe, nos haci un quotation pa bo y bo ta keda cla cu bo sistema di seguridad cu alarma, camera y tur cos. Oxi Plus, cuater capsul pa dia ta rek bo bida. Biba bon, biba cu Oxi Plus. Cumpra Oxi Plus ta botica Dakota y bo tin chance di gana premio. Y bo ta haya extra free sample tambe. Kooyman, Ey! Materialnan di construccion cu bo ta buscando, bo ke arma bo cas paden y pafo, bay Kooyman bay busca bo material. Si, tur loke ta material, por ehempel, palo, biga, lata, etc. Porta pa paden, porta pa pafó, nos tin nan pa bo. Verf tambe nos tin pa bo. Kooiman ta warda riba abo. Y e restaurantnan di Wine and Dine, ey sabroso! Surfside Beach Bar ta babou di cura di airport pa bo dal bo drinks y disfruta di e beach. Tambe bo por bishita e Café de Plaza cu tin desayuno, lunch, dinner, dushi restaurant y. Ke pasa aki na playa den Wilhelminastraat ta habrí pa lunch i pa dinner. Nos ta warda riba bo. Kòrda tambe ku na den área di hòtèl bo ta haya Sopranos, Fishes and More, Tango i tambe Salt and Pepper. Sin lubidá e área di beach kaminda bo ta haya Hadikurari i tambe Mumba. Tur ta habrí i ta warda ariba abo. Airtec tambe ta warda bo. Airtec, Airtec, Airtec ta keda na playa i e airco Midea tin prijsnan special ariba dje. I ora bo pidi bo airco na 583 9944 nos por deliver e airco pa bo i nos ta i e ta gratis. Nos ta entregra entrega e movishon pa hib'é pa bo ta gratis i bo ta paga e airco ora ku e airco yega, sea cash of swipe. Apex ta keda Na Barcadera, cement empaketá na Aruba pa bo trabou di construction. Tambe nan tin pa bo e e santo, bloki, pavers, klinkers, tur ta warda bo na Apex. Post Aruba NV. Servicio corporativo pa bo compania ta warda riba abo. Yama nan awe. Blossoms Restaurant, e restaurant aki ta warda bo atardi pa bo bin dinner. E mesa di tempañaki nan ta prepara bo cuminda bo dilanti. Basi aña Invitá bo grupo di hende, bo famia, bai saboriá kuminda kushiná bo dilanti hopi dushi mes. I ta bo tambe ta join e kushinamentu. I nan tin mesanan tambe ku bo por sinta den nan dining room i pidi e Chinese menu ku nan ta prepará den nan kushina pa bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente kompletamente i ora bo yega na bo seguro, Tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Tambe A to Z Roof and Home Restoration. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, no duda pa yama A to Z. Nan ta bin atendé ku bo dak. I nos ta kita dak, pone dak, traha dak, drecha dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Tambe trabou di konstrukshon nos por handle, renobashon, basha vloer, bijbouw, tur e trabounan aki A to Z ta hasi pa bo. Yama nan awe na 741 4810. Atco Heavy Equipment ta bende santo, si, santo. Nan ta bende e caliche mix, e unwashed mix stone, caliche mix tambe, manera mi a bisa bo, y tambe granite stone. Tur esakinan pa trabounan cu abo ta hacié, cu bo ta haciendo, y corda bon cu e materialnan di nos ta materialnan aproba na Aruba p'e trabounan cu abo tin cu bay haci. P'esey, tuma contacto cu Atco Heavy Equipment pa bo busca bo material. Office Systems Aruba, e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba, ta warda ariba abo. Esey ta Office Systems Aruba. E ta keda na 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 Frankrijkstraat. Anto ademas di tur kos pa oficina, mi ke nos tin e mobilario tambe, e stoel di setondes y e desknan di calidad. Y haska desknan adjustable, ku bo por adjust pa bo traha pará o sintá. Na e altura ku bo ta deseá. Nagico! Epa! Nagico kier acorda bo ku nan tin e seguro pa bo vehículo, bo propiedad, seguro di bida, seguro di entiero y seguro di biahe. Sigurá awe na Nagico y biba trankil, sin ningun dolor di cabes ora bo ta bon sigurá. Y e bon seguro aki ta di Nagico. CarQuest! Bo ta buscando kopa laba auto, tapijt, tapa di wiel, wiper, etc. Awel, e ora mi kere acorda bo pa bo pasa na CarQuest. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Y nos ta bende pieza pa auto tambe, tur cos pa service auto, taira, bateria. Yega na CarQuest na Piedra Plat y wak kico mas bo tin mester cu nos ta ofrece. Fast Ticket and Branch ta keda pariba di Wendy's Boulevard, caminda ta skibi Packages 24/7. Einan ta nos oficina, si bo ta bay biaha, bin busca bo ticket einan. Nos ta atende cu bo cu un toke personal na Fast Ticket and Branch. Ecogas, boti gas chikito bo ta buscando, Ecogas tin e boti chikito pa bo. Nan tin e boti chikito pa bo na Ecogas na Tanki Flip. Drive thru bo ta pasa, na bentana bo ta paga y nos mes ta saca e boti bashi y pone e boti yen pa bo. Na San Nicolas, patras di ex planta di refresco, tambe nos ta situa y nos ta ey pa yuda bo tambe cu e servicio aki. Y manera bo bisa bo, campeon ta warda bo, nan tin, cuando bo ta cuaresma, mañan ta djabierna di cuaresma, anto bo tin mester di bo pisca, picuda tey, mulato tey, e tremendo tuna, una bes purba, semper gusta, ami ta, awel a bira mi pisca preferi, Tuna, mochi tuna, tremendo ta. Anto tambe bo ta haya e pargo tambe, piská kòrá kòrtá na mochi. I kabes ku wan stek pa bo traha un bon sòpi di kabes di pargo. Tur esei na Kampion Self Service. Yuka, Yuka Restaurant ta keda na. patras di Royal Plaza, un tremendo restaurant nobo cu tin hopi dushi cuminda. Nos a bay come poco dia einanan, tremendo. Un lugar nechi tambe y bon cuminda pa bo pasa saborea. Nan ta warda bo na Yuca Restaurant cu ta keda patras di Royal Plaza y awe tambe nan ta habri. Djadomingo so nan ta cera. Nan ta warda ariba bo. Aruba, laga nos ranca sali cu algun informacion cu nos tin pa e comunidad di Aruba. Caminda cu aki prepara mi koki aki nan va va aki. Ya bo sa. Awe ta tin un kaso fastioso, bo sa. Ta tin un kaso fastioso ku a sosodé kaminda un hòmber a pone dos señor adulto mayor pasa den un susto. E video ta ei kaba? Sí. Ta asina aki ku e señora aki, e dos señoranan aki a bai bishitá un panaderia masha popular mes aya na Cumaná. Nan a bai bishitá na Cumaná un panaderia masha popular mes ku ta bende pan kayente i bon kroket masha dushi mes. Anto ora ku el a bai einan, ora ku el a bai einan, na dado momento un ora ku nan e dos señora grandinan a bai nan, nan a medio, manera bo ta wak nan riba imagennan, nan a medio pita e outo chikitonan ku tabata saliendo. Mira ki ta mal traha si. Hopi mal traha. Pero anyhow, na momento ku e señoranan a dal e pito, e meneer a reverse e auto, meneer bo ta wak enanan, el a reverse e auto, e auto aki, el a reverse, anto el a menasa nan, el a papia ku nan no idioma na spañó, el a papia ku nan no idioma spañó i el a saka un arma di kandela menasá nan tambe. E señora ku ta sintá einan na blou ta e señora ku e hòmber a saka arma pele i polisnan a wòrdu avisá i a presentá na e sitio na Cumaná. A presentá na e sitio na Cumaná i na dado momento e na dado momento E nan a hasta tabata yora na momento ku nan tabata duna un deklarashon na outoridat. Esei ta e hòmber ku a saka, supuestamente segun nan, el a saka un arma di kandela. Su outo ta A shete ocho dos ocho nuebe, shete ocho dos ocho nuebe, e ta un outo RHD, wak kon e señor a sali kinan, despues el a para un tiki mas pabou, ora ku el a para un tiki mas pabou, e gai aki tambe a sali ku e outo, anto ora ku el a sali e señor a mende dal un pito pa e no dal riba dje, anto einan ta kaminda ku el a el a bai para su outo, reverse e bandinan ku su bentana, bandi bentana ku ta RHD, anto ora ku el a reverse el a menasá nan i asta mustra nan un arma di kandela. Bo komand'é? E ta un persona, e ta habla hispana, A shete ocho dos ocho nuebe. Nan a yama polis, varios unidat di polis a presenta na e sitio i a kuminsá ku investigashon pa nan yega na e shofèr di e outo shete ocho dos ocho nuebe. Esei ta e vehíkulo ku e persona aki tabata kore i ku e a menasá e dos señoranan ku A djis dal un pito pa hala su atencion, pasobra e tabata biniendo riba nan, un ta nada di otro mundo, mi ke menta dos señora grandi, adulto mayor, ta hendenan riba setenta aña nan ta, y cu a pasa den un susto cu hamas di nan bida, den nan setenta aña di bida, a kere cu nan lo por haya nan den un situacion manera esaki na Cumaná awe. Nan a bay, nan a bay desayuna y nan a, polis a bin y tin suficiente camera de seguridad pa ilustrá e e e komportashon òf ken tabata ku e outo òf e e tipo di outo etsetera etsetera. Tur esei t'ei komo prueba. Aki nan bo ta mir'é ku tabata papiando ku ku un hende, e gai tabata papiando ku un hende, bo ta mir'é kinan imágennan aki, e gai ku pèchi blanku, esei ta e gai ku supuestamente a a a saka e arma di kandela, el a bai kumpra suka i kome na e snèk i ora ku el a kaba, El a kai bai na e auto, e tabata manera medio happy tambe pasobra ora ku el a bai na e vehíkulo, hasta e tabata medio baila, bo ta mira ku e señoranan a yega, nan a para einan, nan a para e vehíkulo einan, pero despues nan a disidí ku no, nan ta bai reverse. pa nan para e auto un tiki mas pabou dilanti di e panaderia ku ta bende un bon pan kayente tur dia. Te ku seis ora, bo dico ei por be, pan kayente. Anto tremendo kroket tambe. Anto e ora ei e señora aki tabata, e dos señora aki tabata wak e ta manera kontento pasobra e ta manera baila tambe, e ta den un ambiente total, un persona, e ta un persona ku segun nan a papia spañó na momento ku el a ekspresá su mes den nan direkshon i saka e arma di kandela. Akinan e ta baha, e ta sali bèk, bai bèk na e snack bai buska su, mi ta kere dos sèn largá el a buska aki pa kai paga su kuenta, el a bai atendé su asuntu i despues di esei el a bolbe na e vehíkulo pa subi e outo pa e bandoná e sitio. I nan ta kaminda Ku e dos señoranan grandi a kinan bo ta mira gai ta bai bek den auto, e dos señoranan grandi a disidí e ora ei ku nan e momento ei ta bai reverse pa nan por para un tiki mas pabou dilanti di e panaderia kaminda ku nan a bai kome. I na dado momento ora ku nan a bai pa buska nan pan kayente sabroso na e panaderia bani pabou, nan a bai para i nan bo ta wak ku nan a sali, e meneer tambe a sali, e hòmber tambe a sali i nan a djis dal un pito pa e pagatino Pasobra ku nan ta biniendo bou pa para. Anto e no a gusta ku nan a zona e pito dje outo, el a djis bai einan, bo ta mira el a mete subi kaminda, el a dal un reverse einanan i para banda di nan, anto einan ta kaminda ku el a kuminsá ekspresá su mes ku hopi menasa i asta saka un arma di kandela mustra nan. Tur esei ta loke ku el a hasi den oranan di mainta awe na Cumaná. E outo ta A 78289, 78289, Outoridat ta buskando su drechi i tin mas ángulo di kámara di seguridat ku a kapta tur esaki, Godfried. Korekto, un felis mèrdia tambe di mi parti. Esaki ta un situashon ku nos no por aseptá ni tolerá tampoko i mi ta spera ku Autoridad policial nos rumannan di hermandad lo sai pa detene e persona aki. Awor ora un persona ta core un auto, si bo tin, aunke bo tin e number si of no, bo mester wak ke number ta pone riba su propio nomber y ke persona cu ta core auto aki ta e ta doño di vehiculo aki. Pero con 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 cu bay cut cu cut e situacion aki no por acepta. Ta un situacion di onbeskop shouru, menasa, intento di maltrato y testa di pone fin di bida na e dos personanan aki di edad grandi Y sea ta un arma di candela real e ta of ta un nepvuurwapen, e ta conta y e ta den. Pasobra cu un nepvuurwapen un persona no sa ki tipo di arma e ta. E persona aki, aunke bo no tira riba nan, bo por spanta nan, te nan di edad nan por haña un infarto di curason, cu tur consecuencia cu esaki tini. Y nos ta spera cu ora detene e persona aki, e hulpofficier of fiscal, e zaakofficier cu ta bay leid e caso aki for, nan dale e castigo cu ta Kondusí na unu ku e por sinta maske ta sinku aña un kaminda friu friu, bo mester sa ku su kos di yanga na kia einane, pasobra ta friu einane, tin buñe buraku den muraya. Mi ta spera ku nos rumannan di hermandat lo por interseptá e persona ki detenele di forma rápido. I si bo mira riba e filmashonnan aki ku ta unu bibo di un kamera hopi hèlder, bo por saka afó tambe ekspertonan forensiko por saka afó i tèsta por duna un diseño di e kara di e persona aki. Mester buska manera di sierto tiponan asina ki barinan lié for di riba kaya pasobra nan ta forma un peliger pa hende drechi ku ta kana riba kaya i e kosnan aki ta inaseptabel. Asina mes. Pero polisnan tin atenshon p'e, den varios unidat ta presentá na e sitio i mi no sa si awor ki kaba nan a logra yega na dje, pero e intenshon ta si di bai atendé kuné ku e sufisiente materialnan ku tin, ki tipo di outo, etsetera, etsetera. Esaki ta loke a sosodé. Zoom e pa mi wak si bo ta wak e number bon. Shete ocho dos ocho nuebe nan a bisa ke tabata ta sa si e ta sufisiente pa mire e ta e ta perde e ta perde ok pero anyhow kon tal ku outoridat tin e number dje vehíkulo laga nos bai kontinuá ku mas informashon shownan i esaki ta un un situashon ku ta bai preta masha afaki rato mi ta bai papia riba dje. Pero prome ku mi bai nan, mi kier avisa bo si ku nos tabata den un selebrashon kompleto den fin fin di siman, ta fin di siman ta den siman ta ne pa kol mei siman e ta ta djaranson e ta ta anto nos team mi ta gradisi e team di bintikuater ora kompleto tur nos koleganan ku tabata riba kaya ya kaba for di prome ku seis or di mainta Te ku atardi lat, kasi seis or, ora ku e rei Willem Alexander a disidí ku ta basta, anto mi ta bai aeropuerto pa mi bandoná Aruba pa seis or i binti kaminda Kòrsou tabata wardando ariba djele. I. E elogio ku nos a haya den komunidat, e kantidat di mensahe ku mi a haya di e forma ku bintikuater ora a handle esaki, esaki ta un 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 empuhe pa nos por sigui traha i na e komunidat di Aruba. Kiko mi ta kiko mi ta menga esaki? Pasobra na Aruba hopi hende ta midi bo bo loke bo ta hasi. Anto e reakshon ku nos a haya, mi no ke bai kompará ku otro, pero nan ta nan si ta kompará, nan si a kompará. Unu, nan ta bisa ku nos produkshon tabata hopi bon, bunita presentá, bon spliká I nos sonido, por ehempel, na e evento, e aubade, manera bo ta yam'é, tempo ya nos ta mucha nan yam'é aubade, ok, na e acto Temporada di oficial. frere, temporada di frere. Nos ta bai gobernador, bai tuma saki, saki manga, no? Saki manga, aubade. Aubade, bo ta Ok, canta pero bon. pa bo sa, pa bo sa cu e, nan ta bisa cu e sonido Di nos na binticuater ora tabata limpi limpi. Y paso nan a compara cu otro, no? Esey ta, esey ta loke ta pasa. Na Aruba nan ta gusta compara, anto Midi. midi. Anto Sí, nan bisa bo, midi. Speed, esun di boso tabata clean, clean boso sonido y, y bo por scuché zuiver, zuiver. Ruman, ora otronan midi cu centimeter, nos a midi cu inch. Pasobra inch ta mas largo cu centimeter, ta un duim e ta. Y un di e hendenan cu foi trempan tabata tambe ta traha hunto cu nos coleganan riba caya y cu haci un tremendo cobertura tambe tabata nos colega Godfried Adam, kende a bishita tambe diferente momento di e ocasion aki. Pero prome cu mi lag'e bay splica bo un tiki, mi kier a djis tres un rato un tiki riba e ceremonia di Rey Willem Alexander, Su Majestad Rey Willem Alexander, y cu a duna su splicacion y su discurso tambe durante cu e tabata presente di ocho ora y pico el a yega caba, ya foi seis ora y pico, shete or, e tabata tin su prome reunionnan na Fort Zoutman, na Forti di Zoutman, y despues dje nan el a cana bin abao hunto cu gobernador cu ta su reemplazante na momento cu e ta ausente di Aruba. Esta ora rey tey, te ta manda. Pero ora cu e no tey, gobernador ta ta den nomber di Rey. Rey. Exacto, si. Ante ora ey, laga nos scucha kico rey tabata tin di bisa. We koesteren onze hechte band. En dat laten we zien, niet alleen vandaag, maar alle dagen. U bekijkt de wereld met een Caribische blik. En dat is van grote waarde voor ons allemaal. Uw inbreng maakt onze gedeelde ervaringswereld groter en onze positie op het wereldtoneel sterker. Het wordt nog wel eens vergeten, maar de westpunt van het Koninkrijk der Nederlanden ligt niet op het strand bij Cadzand, maar hier op Aruba, bij Westpunt. Wat een dynamische ontwikkeling heeft uw land doorgemaakt sinds u de status aparte verwierf. Het aantal inwoners groeide met meer dan 60 procent. Economie onderging een complete transformatie. In plaats van de olieindustrie werd het toerisme de drijvende kracht. Aruba staat alom bekend als open en gastvrij. Een plek om je thuis te voelen. Ik weet hoe belangrijk het thuisgevoel is. Voor u, voor mij, voor iedereen. We willen ons allemaal vertrouwd en veilig voelen in onze eigen omgeving. Door alle veranderingen en onzekerheden staat dat gevoel soms onder druk. Hier op Aruba merkt u dat ook, op tal van manieren. De samenstelling van de bevolking is veranderd door de toestroom van migranten. Wat betekent dat voor de beschikbare voorzieningen en de sociale samenhang? De groei van het toerisme leidt ook tot zorgen. Hoe kan dit mooie eiland zijn eigen karakter en zijn mooie natuur behouden? En dan is er de instabiele situatie in de wereld. Met spanningen die ook hier goed voelbaar zijn. Ik denk aan Venezuela, slechts een kleine 30 kilometer hier vandaan. Ook die realiteit moeten we onder ogen zien. Het is vandaag een feest, maar dat betekent niet dat we de ogen sluiten voor de thema's die belangrijk zijn voor de toekomst van Aruba. Later vandaag zal ik erover doorpraten met mensen uit uw gemeenschap die er nauw bij betrokken zijn. Ik wil graag horen hoe zij er tegenaan keken en welke oplossingen zij zien. Buiten kijf staat. Aruba staat er in een onzekere wereld niet alleen voor. Onze verbondenheid binnen het Koninkrijk is hecht. Samen blijven we alert Waakzaam en weerbaar. Welke uitdagingen er ook op ons afkomen, onze solidariteit is solide. Die onderlinge betrokkenheid is niet alleen iets staatsrechtelijks, maar ook een gevoel dat leeft in het hart. Zeker ook in het hart van mijn familie. Wat was het geweldig om hier drie jaar geleden te zijn, samen met onze oudste dochter. De koningin en ik waren trots om haar bij u te kunnen introduceren. Ook zij heeft het ervaren. Aruba ademt hartelijkheid. Wie dit land eenmaal heeft leren kennen, wil er altijd blijven terugkomen. Aruba is warmte, levensvreugde en doorzettingsvermogen, ook als het even tegenzit. Aruba is optimisme, gemeenschapszin, omkijken naar elkaar en bovenal hartveroverende gastvrijheid. Om al die redenen wil ik u gelukwensen op deze bijzondere feestdag. Geniet van het feest, geniet van elkaar. Masha danki. Esei ta Su Mahestad Rey Willem Alexander den su discurso cu el a duna. Tambe, naturalmente, den un ocasion special esaki aki, m'a mira cu Prome Minister Mike Eman tabata henter dia tambe den e den durante e diferente bishitanan cu e Rey Willem Alexander a haci. Y nos tin parti di discurso aki tambe. Een verhaal dat juist op deze bijzondere 18 maart een verdiepende dimensie krijgt. Een verhaal dat de banden, de onzichtbare banden die er bestaan tussen Aruba, Koninkrijk en het bijzonder met het Koninklijk Huis zichtbaar maken. Verhaal dat lijn die zichtbaar blijken, maar die vandaag met een breder publiek herkend en gedeeld kunnen worden. En waarin een gevoel van verbondenheid tastbaar wordt. Majesteit, dank u voor uw aanwezigheid hier vandaag op deze dag van ons volk. Uw aanwezigheid is niet alleen ceremonieel. U raakt aan de onze geschiedenis. Vandaag wil ik in het bijzonder stilstaan bij de verbindende rol van het Koninklijk Huis. Alle delen. Het is inderdaad het hart dat ons bij elkaar houdt. Sta mij toe u mee te nemen. Niet alleen naar een andere plaats, maar ook naar een andere tijd. Niet naar Oranjestad, maar naar Den Haag. En het jaar is 1940. Wat wij vandaag weten over deze gebeurtenis, hebben wij pas decennia later volledig kunnen begrijpen. Toen, toen de dossier van het Nationaal Archief van Nederland werd geopend. Werd duidelijk hoe beslissend dit moment werkelijk is geweest. Een beslissend moment die de band en de relatie tussen onze landen en het Koninklijk Huis zo tastbaar heeft gemaakt. Op 19 januari van dat jaar ontvangt het kabinet van Aruba bij de koningin een verzoek dat kwam van de politieraad op Aruba om een gedelegeerde van Aruba te ontvangen. De Raad van Politie, het toenmalige parlement, vraagt eerbiedig om audiëntie voor een gedelegeerde van Aruba. Hij draagt een petitie, ondertekend door 2147 kiesgerechtigden Arubanen, in die tijd vertegenwoordigende een overgrote meerderheid van de Arubaanse volk. Hun wens is duidelijk: zelfstandigheid binnen het koninkrijk. Maar misschien nog dieper, de wens om gezien te worden. Het kabinet van de koningin Wilhelmina toen verzoekt daarop de minister van om advies. Moet deze Arubaanse gedelegeerde ontvangen worden? Het antwoord volgt op 29 januari. Het land is te klein. De bevolking is te klein. Het parlement is te klein. En juist daarom, zo luidt het advies van de minister van Overzeese Deelsgebieden aan koningin Wilhelmina. Zou een audiëntie te veel gewicht kunnen geven aan deze wens? Het advies is helder. Niet ontvangen. Laat het verzoek schriftelijk afdoen. Maar dan, op 19 februari 1948, op een koude, een zeer koude winterdag in Nederland, gaan in Den Haag de deuren van Paleis Noordeinde open. Esei ta pues palabranan di Prome Minister Mike Eman durante e bishita y e obada cu tabata tin e momentonan oficial cual Patrick tambe tabata presente dilanti di bestuurskantoor trempan trempan djaranson. Mi kere bai hopi bon, ayera tardi mi a comunica cu Zuleika Wever cu ta di e un di e organisadornan y mi a mande mi palabranan di compliment. En todo caso pa e parti di Aubado mainta bon hinca den otro cana Nechi tras di otro y ta un grupo grandi di hende cu a percura pa esaki bao liderazgo di señora Nicole Hoevers cu ta presidente di e Comision Bishita Real. Así por lo menos dos be trae otro pasobra dia nan bina binti binti tres bao gobierno di mep tambe nan a pidi Nicole Hoevers pa bula den y e hacié. E ta remarcabel si pa bo mira prensa hulandes kon nan ta interpretá e bishita real aki. Por ehèmpel den den AD nan ta skibi, Met zijn haren door de war en een grapje hier en daar en een onderonsje over het WK-succes van Curaçao is koning Willem-Alexander in het Caribisch deel van het koninkrijk op zijn best. Ke men e bo ta mira ku Nan nan wak niun otro aspecto cu ta cu su cabey tabata bruha door e biento fuerte cu tabatin mainta durante cu el a bay tira su discurso y nan no a tene cuenta por ta den e organisacion con nan unda el a para pero unda el tabatin e cateter pa e por a tira su discurso y door cu tin poco cabeynan e biento a bolta den banda. E tin poco cabey di mas bo su cabes anto e tabata bruhe un rato bruha anto e ta bo mes sa leu leu ora cu bo dal poco drinks e cabey ta bruha pero esaki ta cabey ta bruha bon na tino. Bon na tino mainta caba cabey a bruha pero mi a gusta su discurso by the way el a el a el a sigura loke nos tur ta sa pero el a bolbe subraya e hecho cu nos ta un reino y cu nos por conta cune tambe cu e tambe ta nos rey ke men y conta cu Hulanda kico cu pasa Hulanda t'ei pa bosnan e no a skonde su preokupashon pa ku e situashonnan den region, situashonnan di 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 konfliktonan, por ehèmpel el a menshoná met name tur nan Venezuela, dus pa pa tur hende komprondé ku e no ta solamente gobièrnunan ta preokupá ku e situashon aki di Venezuela, pero te na nivel di famia real tambe. Aunke nan rol obviamente ta minimal, nan ta bai mete den e dagelijkse leven di un gobierno, ni di Hulanda ni di Aruba, pero claro como rey ta kere constant e prome minister ta bai brief e kiko ta pasando, ki decision a cay, kiko ta haci, torno cu bolbe y por ehempel Hulanda tin otro retonan nan mes cu e guera den Medio Oriente cu ta cerca di nan y cu nan tambe ta activamente bezig e banda, pero nan tin cu tene cuenta cu nos tambe aki banda cu ta ta biba Dies di cinco minuut den avion dilanti di e costa venezolano y cu si tin tension ya banda e ta cruza bin ki banda. Danki Dios den momento ki no ta mustrando cu tin tension na Venezuela mas. Venezuela ta mustrando hasta un pais cu ta naciendo di nobo. Mi ta sinti mi asina bon pa nan cu nan a titula campeon por ehempel den baseball ganando Merca. Con con ironico bida por ta ganando Merca na Merca. Casi un milager. Na Merca, gana Merca den nan cas. Nos Piet cu mi wak e wega hunto toevallig. Anto nan ta bisa cu e e e e con ta bisa e e stadion, E cantidad di e persona. mayoria hende den e stadion Tabata tabata venezolano. venezolano cu ta residencia na Merca pa motibo cu nan a bay busca un miho porvenir debi na e situacion socio-politico na nan pais. Ey bo ta mira cu e e e e Bo ta mira ku no solamente Venezuela ta mehorando economicamente, politicamente no tin mas trankil, pero tambe hasta den deporte, ku kuantu aña pasá nos no a mira Venezuela riba pantaya internashonal, anto gana tambe Merka, bon ganá, a la pèrdè bèt, pero nos a gana en todo kaso, pero esei tur kono ku e rei, Bèpi tambe, bèpi tambe. Bèpi tambe a pèrdè. Esei tur e kono kita rei a trese den un diskurso pa bisa, ey nos ta un, Pero tambe el a hasi menshon Speed i Godfried ku promé ku el a bai topa kaba ku aktivistanan etsetera pasobra despues trai merdia el a topa ku algun aktivista i nos kolega Godfried tabata presente einan pero promé ku esei el a menshoná den su diskurso kaba ku. Kòrda ku tur kos ta bayendo bon, mi ta orguyoso di Aruba, kon boso a progresá ekonómikamente, turístikamente, pero esei no ke men ke bo bai mihó. I tambe el a trese padilanti ku kòrda ku meskos na Hulanda, na Aruba tambe semper bo tin gruponan ku ker mira konan diferente i abo komo gobièrnu mester ta habrí pa nan pa mira kon nos tur huntu por biba mihó aki na Aruba. Ku e turista ta bin, Ku e demanda pa bin Aruba ta halto, nan ta bin kinan, disfrutá, paga mil dòler pa nochi den un kamber di hotel, pero ku no laga e rubiano sintié di ménos òf sinti ku su espasio ta wòrdu limitá òf asta tin biaha strobá ku e no por yega einan. Esei, Patrick, ta e polderpolitiek, kual algun aña pasá, algun sigur Casi dos decennia pasá, mi ta corda tabata ta e gabinete cu a bini cune, tabata gabinete di CDA hunto cu VVD y den 66 a bini cu e poldermodel. E sistema di poldermodel ta bo ta scucha tur hende. Tur hende. Bo no ta cuminsa cu un proyecto, bo no ta cuminsa tuma decision di ley maske bo ta gobierno sin scucha persona. Anto mi ta kere eynan otronan lo por tin empatia pa otro tambe cu hunto por forma un enweving cu tur persona por haña otro riba Metanan ku ta regardá i ku ta kumbiní un komunidat, sea ku ta riba aspektonan ekonómiko, finansiero òf aspektonan di bienestar pa e komunidat, te nan no mester yega. I den e speech aki, koleganan, mi a sinti eigenlijk manera e spirito di un Prins Bernhard i di un La Reina Juliana presente serka nos Rei Willem Alexander, pasobra si nos kompar'é Koleganan, mi sa ku bosnan ta di opinion ku mi no ta nesesariamente ku tòg bo ta sinti ku e mama, Reina Beatriz, tabata un persona mas strak. Tabata mas un persona di regla. Anto bo ta. Juliana ta un tiki ménos. Juliana ta ménos, anto ya Bernard tabata kasi ful abrí eigenlijk ku tabata bula. Mi ta bisa bo, tin biaha nan a konta mi un eks ofisial tabata un bek el a bula sinku biaha pa nos islanan, di kual dos tabata ofisial, anto tres tabata Zogenaamd met vakantie. Anto e mes por a bula meskos ku Willem Alexander. Willem Alexander mes a bula su avion bini kuné. Sí. E mes a Ai, bula para ku avion Willem kuné. Alexander, abo, abo mes a kòrda, pasobra mi a un portret di dje yòn yòn na Kòrsou. Yòn yòn na Kòrsou. I mi a Nos skucha tin yen storia ku el a skapa for di polis, ku bai kore un paranda chikito. Sí, kore un paranda. El a namorá un ko tambe. Sí, awor nos no ta papia, nos tin beroepsgeheim tambe tempo. Artikel 278. Pero mi ta kòrda un di e persona ku tabata fungi komo su persoonlijke begeleider na momento ku ta bin pasobra e temporada nos ta tin LBD na Kòrsou, bo ta tini e team ku a lanta di polisnan ku a wòrdu spesialmente di train p'esei, tur nèchi bistí, nèchi di drès. Anto un di nan, despues tempu ku el a bai ku penshon a konta mi algun dje detaye. E tabata di persona, e di e gai ki tabata wèl viola tur protokòl, nos mester a kore tras di dje temporada ku tabata wèl. Nos a papia di añanan, den añanan ochenta, promé ku el a topa Máxima. Anto ku einan e seriedat a kuminsá te el a tuma rienda over na aña 2016. Pero. E por a bira un sayendo. Sí, bo sa, danki Dios, danki Dios tabatin bon guia ku nos no haña nos ki situashonnan manera otro monarkia konosé na Europa. Si no ta tin un Alexander Chut ta kai na Kòrsou. Bo sa, bo no sa nunka i mi ta mi ta keda bisa bo, semper bai mi ta papia kos asina di amigo tambe, wak, nunka bo sa Nunda bo por a laga un simia kai ku despues a krese bira palu. Asina mi. Pero laga nos wak un rato kon a bai ku e dia di Rei Willem Alexander aki na Aruba. Anto Godfried tabata tei tur kaminda i tin un siguiente reportahe pa bo. Despues di su yegada ayer anochi, trempan den oranan di awe minta ya pa seis or, seis or i mei, aktividatnan a inisiá aki na playa pa loke ta e rekorido i bishitanan Ku nos Rei Willem Alexander mester inisiá primeramente na Fort Zoutman, despues na Gobernashon di Aruba akinan na Kokolishi i pa despues e desplasá su mes i hasi sierto rekodridonan ku karakter ofishal pero tambe ku tokenan mester bisa tantu formal komo informal pero sigur tambe pa duna apoyo na proyektonan ku mester wòrdu realisá aki na Aruba. Entre otro e zwembad olímpiko, kual e naney mester bisa el a duna e señal pa inisiá ku konstrukshon di un pisina, un warm-up zwempool, manera e ta wòrdu yamá. Despues el a desplasá su mes pa Marina Kazèrna na Savaneta, kaminda e naney riba un embarkashon di Marina el a risibí un briefing di kon situashon di seguridat i marina i protekshon di defensa aki na Aruba ta i den nos área di Karibe Hulandes. I pa despues aki naney Na Surfside Marina el a bin encontra cu dos grupo cual el a sostene conversacionnan informativo cu nan. Ta trata di e grupo nan uno cu ta esun ku dado momento ta preokupá pa kresementu di turismo aki na Aruba i e otro ku ta manifestá nan preokupashon pa imigrashon aki na Aruba. E kantidat di imigrashonnan i imigrantenan, mihó dicho, ku a bini último tempu na Aruba ta papia di kuarenta por shento di habitantenan di Aruba ku ta bini di otro pais i programanan tambe struktural di integrashon ku mester bai duna esakinan. Na e momentonan aki nos rei Willem Alexander ta saliendo fo'i djakinane i ta bai den un kaminata pa e bai Urban Pocket Park kaminda einane tambe le bai ouspisiá e proyekto aki i pa despues di oranan di anochi e terminá den un ambiente kultural aya na sentro di bario Dakota. Ami ta Godfried Adem for di Surfside Marina pa bintikuater ora dot com. E manera ku Godfried ta bisa Urban Park, esaki ta un parke nobo ku bo tin ku bai kustumbrá ku su nòmber, pasobra e tabata un tempu i nan bo ta logra drenta Adriaan Laclé Boulevard, awor ku e nasi un parke Patrick. I i Rey Willem Alexander ta ei tambe. Pero nan no tabata e park di di e militarnan ku a muri den di dos guera mundial el a keda of nan a integra nan huntu? Esei ta un bon pregunta pasobra ainda ta ei i te nan ora ku nan tin e fecha tin un fecha spesial Sí, dodenherdenking. Dodenherdenking kaminda gobernador ta bin pone un akto floral etcetera tur aña. Por sinku di mei. Awel den e fecha nei anto awoki nan el a bira un solo parke awo mi no sa si Anyhow, mi ta kere, nos Sigur puntra. nos por puntra riba dje. Y si e nomber ta mester ta na ingles of si un tin un nomber na papiamento di park. Aparentemente palabra na papiamento a caba. Anto e ora ei nan a dicidi di pone Urban Park. Ei Un nana. un parke urbanico, un parke pa pueblo eigenlijk. Mi ta kere ta den direccion e mester pensa, no? Claro. Bueno, pues de, boy, palabra mester keda papiamento si. Pero Papiamento. laga nos wak con a bai cu Rey Willem Alexander einan pasobra e tambe a bai shusha su huñanan den e santo plantando mata. Nou, het is een, eh, dat is een hele moeilijke vraag, maar ik moet vooral zeggen dat het heel bijzonder was vandaag deze Dia de Himno en Badera, Badera aanwezig te zijn. 50 jaar sinds de vlag en het volkslied, 40 jaar sinds de staats aparte, 30 jaar sinds de laatste keer dat ik hier was op deze bijzondere dag. En eh, je ziet een zelfverzekerd Aruba dat kijkt naar de toekomst, dat vertrouwen heeft in de toekomst, wat ook de problemen onder ogen ziet. Want eh, het eiland staat natuurlijk onder druk van, eh, van toerisme. En toerisme is de belangrijkste levensader van het eiland. Maar het eiland heeft ook een prachtige natuur, mooie mensen. En die moeten ook de ruimte krijgen om te blijven groeien. En het begrip wat hier eh, steeds meer ontstaat van de mensen op Aruba. Dat ze ook het eiland moeten koesteren en eh, de natuur moeten koesteren. En moeten zorgen dat dit mooie eiland, dit, dit westelijk deel van ons koninkrijk, een belangrijk deel van ons koninkrijk, op deze manier ook voor de toekomst eh, duurzaam aan toerisme kan blijven doen. Zodat we ook gewoon de mensen die hier wonen ook een kwalitatief goed leven hebben. Ja, ehm, kijk, ik, ik kom sinds 87 al hier. Het was mijn eerste bezoek aan het eiland. En eh, toen werd er al eh, gezegd, we moeten oppassen dat we niet te veel toeristen hier gaan toelaten. En inmiddels is natuurlijk, zijn de aantallen gigantisch gegroeid en alles. Maar het eiland is ook meegegroeid, ook dankzij migratie. Die zijn, dat zijn onderwerpen die je niet los van elkaar kan zien. maar ja, met migratie krijg je ook weer druk op de sociale infrastructuur. Scholen, onderwijs, op gezondheidszorg, op allerlei andere manieren. Dus dat moet gecontroleerd gaan. En dat begrijpen de mensen hier ook. Zolang er, er is natuurlijk altijd meer werk, er vertrekken ook mensen van het eiland. Dus er moeten ook nieuwe mensen hier naartoe komen die hier komen werken. Om te zorgen dat het toerisme ook een kans krijgt. En ook proberen te diversificeren. Dat je nieuwe industrieën aantrekt, nieuwe manieren kijkt hoe je je geld kan verdienen. Want toerisme alleen is natuurlijk vrij kwetsbaar. Kijk, een financiële crisis, covid en andere manieren, de dingen die gebeuren. Dat heeft gewoon grote impact meteen op zo'n eiland. Maar je ziet de, de weerbaarheid en de kracht die Aruba tentoonstelt. Eigenlijk sinds de eerste keer dat ik hier geweest ben, is gewoon zo bijzonder. En het, het, iedere keer als ik hier ben, dit eiland geeft mij gewoon geeft me energie. Als een deel van het koninkrijk, zo'n mooi voorbeeld. Hoe we hier dit, dit deel uh, gewoon in zijn eigen broek ophoudt. Samen naar elkaar omkijkt. Ook weer zo'n project als vandaag. De maatschappij kijkt naar elkaar om, ze zorgen voor elkaar. Echt heel bijzonder om te zien. Ik denk dat je die twee niet kan vergelijken. Maar ik denk dat, dat uh, ieder eiland in de Cariben heeft. Uh, en de Nederlandse Cariben hebben natuurlijk een heel bijzonder eigen identiteit. En uh, ze zijn allemaal heel lief. Maar vandaag was natuurlijk, stond Aruba in het centrum van de aandacht. Esei ta e pues esei tabata un bishita na Cindy Bar Dakota. Einan na su ultimo bishita anto el a disidí di ekspresá su mes un ratu na prensa presente pa duna un impreshon riba tur loke el a topa kuné na Aruba. Esei despues ku el a kaba di planta mata segun mi na e parke urbano riba LG. Smith Boulevard ku ainda no tin un nòmber ofisial pero ku kisas lo ta bon pa pone un nòmber di un persona ku a destaká tambe na Aruba den kualke un òf otro forma. Ta interesante pa bisa ku e rei ta kòrda ku su promé bishita na Aruba tabata na aña ochocientos ochenta i shete i e tempu i kaba e diskushon tabata riba turismo i si turismo ta krese bira hopi kon tin maneh'é si ta kor ku Aruba kabi bira pais outónomo den Antias òf den Reino den kaso direkto ku Reino nos a kabi sali promé di yanüari ochenta i seis un aña despues el a bin ku su mama komo prins. I e tempu kawe ta kòrda ku ta ta papia riba turismo. Awor ke ta regresá komo rei despues di hopi aña i turismo ke ta bai ta un di e aspektonan di diskushon. Aunke e sifranan ekonómiko ta mustra bunita, e parti sosial, e parti di e bienestar general di e pais ta den diskushon awor akinan. I ta algu ku nos tambe ta tende kasi tur dia akiden, pero awor kinan e chèns pa papia ku e rei, e rei a skuch'é i. Cuanto kiko e rey lo por haci, esey atrobe ta bay bek na gobierno. Te me un rey ta bira bek bisa minister president scucha aki, hendenan ki ta preocupa torno cu bolbe, bo sa, wak como bo ta papia cu nan, wak bo ta regla. Aunke cu mi tin cu menciona si cu di loke ami ta sinti ora mi papia cu minister president Mike Eman, cu e mes tambe ta hopi pro naturalesa, e mes personalmente no kier niun hotel mas. E ta purbando pa papia ku e hotelnan pa nan wanta e proyektonan ku tin pendiente. Bo puntra mi legalmente mi no sa kuantu chèns bo tin si ya kaba bo a komprometé ku nan ku nan ta bai i nan a bai fia sèn na banko nan business model riba kantidat di kamber pero mi ta gewoon bisa bosnan boso sa ku Mike Eman mes no kier mas e desaroyonan aki e ta pro naturalesa el a bisa mi un di e konan ke ke hasi ta planta 100.000 mata na Aruba, el a cuminsa caba, e ta bezig. Ki ora bo kier a planta mata, ke e ta un hende pro naturalesa. E asunto di problemanan marino cu tin na nos costanan bou awa ta preocup'e tambe y consecuentemente no bay spera cu bo ta bay ningun tipo di excepcion di Mike Eman como ministro di naturalesa pa kico cu ta. Y bo ta mira cu e desaroyonan di antes cu tabata por ehempel pro Construccion. No, cuida nos shoconan. Ah, shoconan, si, si. E gobierno a, tin un Ursel Arends cu ta hopi pro naturalesa, cu su baimento y bimento di Mike Eman, e maneho a continua mescos di loke mi ta mira. Y nan ta promove, por ehempel, nan a traha e hotel, e hotel Joya den Iberostar, of ta Joya yam'e, e, e, e bou den construccion a bin topa cu casi shoco. Anto nan a konservá nan di tal forma ku e hotel a paga pa traha nan yam'é un Shoko Boulevard. Traha mas di e e e e neishi i na kuminsamentu e shokonan no a bin biba den dje òf no tur i despues ku mi ta ku awaseru òf ta kiko nan kas a a bai pèrdí E shokonan a bin nan. Anto meskos tambe mes un grupo di Berostar pero na Tierra del Sol a traha un kantidat di e neishinan aki i i dus bo ta mira ku sektor privá i sektor públiko ta traha huntu riba diferente aspekto di naturalesa. Mi sa ku Rio Hotel a a patrosiná ful un asuntu pa konservá i pa nos promové mas koneu ku na masha tempu speed ku mi ta kòrda tempu ne ya No di tiramentu koneu di mas? koneu masha poko bo tin Ah, nos no tin bo koneu. ta Testa mondi kome mas o koneu menos. antes, no? Tin hende bisa mi, no, ainda tin daga ami mira ni un, ma mi di aña Si sin mira un mira un koneu koneu. den Tem- mondi. Mi tabata bai butuku di bia mardugá, kuator di mardugá asina aki bai hasi sero trabounan, anto Mi ta topa ku neu. Tempu ayá bo ta kore riba kaminda, Sí, bo bo ta ta mira na topa krusa ku neu, kaya, na krusa krusa kaya, kaya sí. òf riba vèlt di bala nos ta bai ku nos Bo tin shete shete, ku nos seis bintidos, mililiter. bas komo pa nos tira ku neu, ku nos a kumpra na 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 sport shop anti sport Adidas, Adidas. Adidas òf na La Linda. Antiano. E e e e den skuridat e wowo di e di e koneho. Nos ta di dale bright asina aki, koneho ta sali kore pup, nos ta nos ta i nos ta kome koneho. Sí. Pero ya, awor ki bo no ta mira ni un koneu mas, bin hopi konstrukshon, esei a pone ku no tin hopi mondi mas. E boanan a kaba tambe, mi ta kere ku e koneunan. E boanan ku tabatin ka bin keda santu, no? Tur esei a kaba ku e koneunan. Pero anyhow, kon tal ku esei ta e situashon. Pero ta Rei Willem Alexander ta tin diferente reunion, el a topa ku diferente stakeholders. I den e kaso aki na Surfside Marina tabata un dje lugánan ku e. E Rei Willem Alexander a reuní i papia ku diferente área di interes pa ku Aruba. I Godfried tabata presente nan i asta a hasi algun entrevista tambe durante bishita di Rei Willem Alexander. Sí, korekto. Ta asina ta ku dos grupo a Tabata tini un audiencia bo por bisa, esaki ta algo remarcabel y excepcional cu e rey ta bini pa bishita di trabao, un ceremonia eigenlijk oficial, anto toch e tin tempo por sinta cu dos grupo, ta trata primeramente di grupo cu ta mustra nan preocupacion pa loke ta e problemanan di imigrante, imigracion akinan y sigur integracion di esakinan den comunidad di Aruba. Y e di dos ta esnan cu mester bisa manera Patrick a señala algun rato e ta manifesta nan preocupacion pa e construccionnan exorbitante di hotelnan aki na Aruba y eynan mester bisa ta tin activistanan cu a bini dilanti pero tambe ata tabata representa. Pero primeramente nos a combersa cu señora Desiree Helder kende ta E persona ku a tuma asiento den e grupo, e comitiva por bisa ku a manifestá nan preokupashon pa loke ta imigrashon akinan i señora Desiree Helder ta te ku anteriormente tabata direktora di CBS i e konosé e sifranan aki a base di enkuestanan ku a wòrdu realisá anteriormente aki na Aruba i su entrevista i deklarashon tabata lo siguiente. E organisadornan di e bishita di e rei a pidi nos pa nos won bij e gesprek over di e tema akí. Ya, e ta un vraagstuk ku ta hopi importante pa nos diskutí. E ta asina ku bèrdat e ta un vraagstuk ku pa hopi aña kaba bèrdat ta pendiente i ku awor bèrdat ta bin mas diskushon over dje. P'esei nos ta kontento ku nos por ta ta na mesa tambe ku rei pa nos kuminsá hiba e gesprek, pasobra esei ta importante. Aktualmente eigenlijk e poblashon di Aruba ta konsistí di 40% di hendenan ku no ta nasí na Aruba. I p'esei mes nan ta forma un parti hopi importante den nos poblashon. Anto e pregunta ta mas tanto kon nos ta wak nos nos toekomst, kon bèrdat nos ta komo pueblo di Aruba tambe kier wak nos desaroyo. I p'esei mes hinkando tambe aden e emigrantenan, pasobra nan ta un parti esenshal di nos komunidat, nan ta kontribuí tambe na nos ekonomia i e pregunta ta mas tanto kon bèrdat nos ta traha huntu pa integrashon, pa un mihó komunikashon i pa bèrdat nos traha huntu na un mihó futuro pa Aruba. Por crea e impresion cu ta sinti falta aki di mas integracion di e persona cu ta bin for di exterior manera ta sucede otro partinan di Reino? Nos tin cu traha sigur riba esey, pasobra naturalmente nan ta forma un gran parti di Aruba, nos tin cu siña hunto pa nos forma un nacion, un pueblo, y esey nos tin cu haci den conversacionnan hunto. P'esey mes e ta asina cu tin hopi hendenan na Aruba cu ta bin di otro paisnan, di Colombia, di Venezuela, di Hulanda mes, di nos paisnan tambe den Reino, I huntu nos tin ku traha na un komunidat. Anto p'esei mes pa nos warda nos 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 salvaguardá nos mesun identidat, pa nos traha huntu riba un Aruba. I esei ta diskushonnan ku nos ta hibando aktualmente. Nos ta tin na mesa tambe señora Cathy Paskel di Dimas i nan ta trahando juist riba e topikonan aki pa nan bin ku mas programanan tambe di integrashon. Pa inburgeringschap pa atrobe siña tambe e taal di Aruba pa nos tambe ta mas integrá ku nan. Tin diferente adviesnan ku nan ta dando riba dje, tin bon kombersashon ku nan ta hibando tambe ku diferente partnersnan den veld, ke men no ta solamente algu di gobièrnu, pero tambe nan trahando huntu ku e sektor privá tambe pa wak bèrdat kon nan por hasi esaki mas mihó i kon pa bereik tambe e personanan mas mihó. Tin diferente kombersashon ta hibando kaba, pero naturalmente Rei a bin tambe i nos kier krea juist un plataforma pa nos diskutí esaki mas ampliamente. Pero bèrdat tin diferente kombersashonnan ku ta wòrdu hasi kaba. Pero berdad nos mester haci esey tambe mas integral, mas den e comunidad tambe incluyendo e pueblo di Aruba pero tambe e pueblonan cu ta naci na otro pais. Ya, awor ta berdad e prome gesprek cu Rey y e bedoeling ta pa crea un plataforma asina, kisas un un raad pa migranten, esey ta esey ta un conversacion cu ta worde hiba, pero esaki ta echt e prome gesprek, pero lo bin continuacion si. Sí, mi ta sigur como e ta e berdad e parti esencial di nos reino, e ta e cabes di nos, e ta wordo involucra semper, pasobra naturalmente e no ta un un comision cu na Aruba so mester wordo hiba, pero na tur pais di reino. Asina tin mas trabou, mas entrevista cu bo a logra haci tambe Sí, despues correcto. di encuentro special cu e personahenan aki tabata tin cu Rey Willem Alexander. Sí, nos tabata bovenop, nos a busca manera di haña imagen i impresion cerca tur e stakeholdernan. Mester bisa ta cu e otro grupo tambe a sali satisfecho for di e conversacion cu nan ta tin cu Willem Alexander, asesora pa nos gobernador señor Boekhoudt aki nan cu naturalmente cu nan ayudante respectivo ayudantenan. Ta trata di e siguiente grupo, ta trata di e grupo cu ta manifesta nan preocupacion pa e forma cu nan ta bisa exorbitante den construccion di hotel aki na manera Patrick a señalere. Y ya, mester bisa cu awor cu nan a conversa cu Rey Willem Alexander, dos di e. stakeholdernan aki ku tabata na mesa a demostrá ku tin un apertura i ku nan a haña otro. E promé ku nos a kombersá kuné ta señora Ronela Cruz di ata. Ta tin hopi interakshon i di nos banda e ta ta un manera pa a pone diferente Aktor den industria di turismo hunto. Esnan ku ta bin dilanti ku ponensianan pa medio di aktivá na otro manera, protestanan etcetera, pero tambe ku un ata na mesa ku ta hasi di otro manera. Loke nos ta mira si, promé ku nos a den preparashon kaba pa diálogo di awe ta ku nos ta hopi aliñá. Nos tur ta para pa e modelo unda ku bo ta bo ta limitá. Na Aruba awor aki nos tin ku papia di esei. E volumen, pensando riba volumen mes kaba, bo tin ku papia di limitashon. Pasobra bo mester rosea pa bo mehora bo bo preshon ku bo tin aki na Aruba, atende esei debidamente, no solamente pa e bishitante pero tambe pa e esnan ku ta biba akinan. Pues esei ta un topiko ku mi ta kere nos tur ta aliña einan. I e e konsientisashon i e esfuersonan ku nos ke mira mas pa loke ta trata un desaroyo berdaderamente duradero di nos turismo. I Nos a trese dilanti, manera ku a wòrdu pidí tambe, kiko ta e retonan i e solushonnan. Un di kosnan ku ata ta para p'e, por ehèmpel, ta ku aña pasá nos a entregá na gobièrnu un position paper unda ku nos a bisa un di e retonan ta ku nos no ta sinti ku berdaderamente di un manera kolektivo e agenda di maneho responsabel di turismo ta wòrdu kargá. I esaki no solamente sektor privá, pero sektor públiko, mi ke men, no solamente sektor públiko, sektor privá tambe. Dus Mester alineashon einan. Pero pa gobièrnu nos a presentá komo un solushon un komishon unda ku nos ta bisa ku Minister President por presidí esaki i ehekutá e mas di shen akshonnan ku nos a inkluí den e dokumento aki ku nos a entregá. Esei kaba lo ta un manera pa hasi kosnan diferente pa berdaderamente bo por bai un tiki mas den implementá, ehekutá. E akshonnan ku nos ta kere ku mester mira mas di dje. E petishon ta bin di banda di e rei mes, pues pa kuminsá. I manera ku ta ta tin, el a bisa awe den su diskurso tambe, el a pone atenshon na turismo. El a indiká ku bèrdat e ta bishitando for di diesnuebe ochenta i seis i ta topikonan ku e ta skucha kada biaha. Kada biaha e ta e ta follow up di kon ta bayendo ku turismo i e tambe mi ta kere kere sa di kiko ta e solushonnan i unda nan por yuda. I bèrdat nos a akordá kaba ku e grupo kinan ku ta ta na mesa ku ta hopi variá ku ta algu ku bo ta mira ku nos ta aliñá i mi ta kere por ta nos por kolaborá mas riba diferente área tambe. Pero pa kontestá e pregunta spesífiko e ta ta un petishon ku a bini di Rei mes. Sigur ta den puntonan ku a bin dilanti unda ku nos a pidié pa tuma akshon tambe. E un di nan ku tin di aber ku kambio di klima i e posishon di Hulanda pa ku esei, anto si trese kambio i por hasi algu einan e ora tur e islanan tambe por partisipá riba nivel europeo den e den esfuersonan ei. Pues esei ta djis un ehèmpel. Yudansa di Hulanda i tini un vònis tambe di korte pa loke ta e yudansa ku Hulanda mester duna e paisnan bes. Por hasi un apelashon riba Esaki tambe? Sigur ku si, pero di otro banda tambe mi persona trese dilanti tambe echo ku nos ta un isla chikito i tin hopi akshon ku mester tuma lugá. I mi ta kere ku ta hopi importante tambe, pues di mi, ban bisa mi slotwoord tambe, mi a bisa ku mester realisá ku nos mester mas kapasidat, nos mester mas hands on deck pa yuda i pa por yuda implementá diferente konan. Pensando aki por ehèmpel riba kambionan di lei òf kreashon di leinan nobo tambe, pero esei ta un ehèmpel i asina mester mas kapasidat riba otro áreanan tambe. Ta Ronella Cruz, e ta e CEO di Aruba Tourism Authority, ku a sinta na mesa hunto ku Rey, pero hunto ku full e delegacion, pa momento bo bisa bo kiko, tin tal kos, mi ta mira di tal manera, mi tin kritika riba dje. Ronella den otro banda ta nuansera y ta si no, esaki ta parti di nos banda ku ta parti di di turismo. Pero Godfrey como mei? Sí, un bon representacion. Mi sa bisa nos mes no tabata na reunion pero bo ta tende di tur e stakeholdernan sigur dosnan ku nos a kombersa kuné ku tin un apertura i awor aki nan ta wave in atrobe pa por yega na sierto konsenso. Nan por bisa ta kombersashonnan ku lo bai tuma nan tempu i mester bisa ku no mester traha e sòpi aki demasiado lihe pa e por sali na final salu. Un kos si Coronela Cruz ta bisa e ta bisa e ta ku mester di un rosea pa moderá e situashon aktual. Naturalmente, di otro parti nos a papia ku aktivista Nigel Maduro tambe, kende tambe tabata presente na e reunion aki ku Su Mahestad Altesa Real Willem Alexander i kende tambe ta demostrá di ta satisfecho kon e enkuentro aki a desaroyá i por ta t'esaki tabata di mester pa kibra e ijs akinani un presentashon ku e hefe máksimo di estado di Reino Hulandes anto a ta e entrevista ku señor Nigel Maduro. Ami ta haña ku e dialog ta ta hopi fruktífero. Nos a trese nos perspektiva dilanti komo diferente eksperto den e área di mas turismo i tambe medio ambiente, anto ya, sostenibilidat en general. Mi a haña ku e ta ta hopi hopi produktivo. E ta un komienso di un dialog ku mester a pasa hopi aña pasá. Pero awo ku nos a papia direktamente ku e rei tokante situashonnan di Reino Hulandes, anto lokual ta pasando na Aruba tambe, kua ya, masa turismo. Mi ta kere esaki ta ta un un komienso di di algo ku lo bai yuda Aruba pa nos kambia pa e manera ku nos ke bai den futuro. Bin ku solushon pa pa Ya, pa kombatí mas turismo anto pa mitigá kiko ta pasando ku Aruba. Tin hopi solushonnan ku nos ta trese dilanti na e mesa tambe, pero e ora ei nos tin ku sinta huntu konsistentemente. No sa ki ta e úniko bia, pero nos tin ku sigui vòlg e kombersashonnan anto papia ku e stakeholdersnan nesesario pa nos sigui Bin ku solushonnan anto implementá nan tambe. E ta afektá nos den tur manera, kua ta negativo òf positivo, pero nos tin ku kuminsá ku e solushon. Nos no por keda pará anto warda pa e solushon aparesé, ya, for di aire. Dus awor aki, ora ku nos ta sinta ku e rei, nos ta tur, nos tur a trese solushonnan dilanti, anto nos ta ripará ku nos ta ta hopi aliniá, ta djis nos nunka no ta tin e dialog huntu. Anto esei mester a pasa manera décadas pasá. Tur hende ta hopi habrí na otro, anto nos a duna comentario, nos a feedback otro, anto tambe ta tin desacuerdonan tambe cu nos ta manera, ah ok, e cos nos no ta alinea, pero kico si nos ta alinea aden. Ya pasobra esaki masa turismo no ta solamente afecta Aruba, e ta un situacion di Reino Hulandes. Dus e tambe, anto especialmente riba un dia di status aparte, e ta e ta importante pa trece E e dialog tokante outonomia anto kon nos mes ta disidí na unda nos ke bai komo futuro. Anto mi ta haña ku awe mané diesocho di mart ta un dia hopi importante pa papia tokante e olifante den e kamber kual ta. Ami ta haña ku e gobièrnunan di pasado i esun presente tin ku djis sinta ku otro. Anto forma union en bes di bin ku solushonnan separá. Paso bo ta wak reali realistikamente nos por bin ku solushon huntu. Dus gobièrnunan mi ta haña ku esaki ta un yamada pa boso tur sinta ku otro, papia ku otro tokante koki paso no ta solamente un gobièrnu ta bai haña un solushon pa esaki esei siguiente e ta e ta algu ku ta afektá nos tur. Korekto paso bo ta wak hendenan manera di ata, ahata, bo ta wak milieu aktivistnan, bo ta wak hendenan. Ku ku backgroundnan sientífiko ta bin sinta ku otro, anto esaki ta nesesario pa tin un dialog nashonal tambe. Dus e I ta esei lo bini. Korekto, si, e ta bai ta, ya, ami lo ke pa esaki sigui ta un dialog pa nos kuminsá ku akshonnan, pasobra nos ta papia hoki pa pa dékadas kaba. Anto awo mi ta haña ku mi ta sinti ku e biaha aki e dialog mester bai na un manera nashonal, pero tambe nos tin ku kuminsá implementá e solushonnan ku nos tin kaba. Ta djis nos mester gobierno su push pa tuma e riesgonan pa nos bai na e solucion, paso e solucionnan ta bai esencialmente salbaguardia nos isla, nos tesoro, e sagrado, e cosnan sagrado di nos isla. Anto mi ta haña cu gobierno tin cu djis cuminsa tuma riesgonan necesario pa yuda y cuida nos Aruba. Masha bon mes e lucha ku tur hende ta hiba pa loke ta e e desaroyonan pa ku nos isla. Nan mi ta kere ku e rei Willem Alexander a skucha nan i a por ta tin preguntanan tambe ku nan mester a kontestá etsetera. I asina tur hende ta kontento ku e bishita. Ban wak kiko ta bai pasa despues ku e rei Willem Alexander bandoná Aruba. Tin hendenan ku ta masha kontentu mes, por ehèmpel, kinan mi hendenan di Shaba Pace ta bisa ku nan ta hopi orguyoso di i nan ke felisitá nan sobrino Harry Romiro Bareño, kaminda su kompania Tres X Construction a haña oportunidat pa Rei Willem Alexander tambe hasi uso di nan ekipo, meskos tambe. Den e kaso aki ku ta ekiponan ku a ora usá pa e pool olímpiko pa koba. Tambe nan ta bisa kinan tambe mi ruman muhé Jacqueline Boekhouwer di Fantasy Tour ku pa di tres biaha ta shofùr. ora ku ta transportá Rei Willem Alexander. Tempu ya ta prins sí. Bon, despues di dos No, biaha pero bira bin, bin, rei, bin bira tres. komo rei tambe, No, sí. bin komo rei. Komo Dos rei. aña, dos, Dos biaha dos komo rei. aña pasá, e ta tei, aña Dos 23. mil bintitres el a bini, e momento el a bin hunto ku Amalia, hunto Ke men, ku su tin hopi hende ta, reina, sí. tin hopi hende ta pone kori pa nan CV ku nan tabata di un of Sinta. otro forma sinta na mesa of stuur of ke pa pa nan ta un honor. Correcto. Pasko Ami, ami tambe ta pone un tin aantekening riba mi CV si kaboso, no? Kada un pone Sí. ku mi ta ta presente. Bo ta presente kon bo laga. Bon, no, no Mane mi lubida. ami, un hende ku no mi no ta mira ku ta ta hasi ku ta mi amigo Marlon Gumbs ku no solamente ku rey pero tambe Te ku bia ken bai kanda ku rey. Kon bo laga? El a bai kanda ku minister president. Ah si, pasobra ta kana. Pik pisas. Ah si? Sí, mi sera, No, mi pero sera ora, kis. ora mi abou si, esta mi abou. Ah, por tawag mi abou. Pero Ora mi, señora ora, Pek bueno, llega. bueno, esta mi abou, ora Sí. sali foi Forza Outman. Sí. Na mi abou na pia. I mean, Ok. por tanto, después de nan, el lo sigui Pek ku di ku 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 Pek. ku rei ku Di- ken, ta tami bo ta cuida ki Tami bo ta cuida. Paso mi, mi ta mas cerca di, porque men, mi, ora ku nan sali fi Forza Outman, mi ta mira diferente imagen. Mi amigo Marlon Gumbs ta cana bin hunto E nan cu. Marlon no mester bin pasobra Baba me bay como bodyguard. Ah, Baba ta tey tambe, si. Mini ministro. Baba ke me si tin problema mi mete Ta fe. judoka ta, judoka. Judoka ta. Judoka ta. No, Marlon Gumbs tambe ta judoka, me tambe ta squat basta bon. Pero mientras tanto, shownan, prome cu nos bay kinan, mi kier a djis manda un saki den pura aki pasobra hende ta pidiendo kinan. Speed, nos ta riba un proyecto pasobra ta busca talento pa hobennan pa un film. Ok, ta buscando hobennan pa un film. Anto e e audicion ta cuminsa dia 27 di maart y por comunica na telefon 592 4343, 592 4343, cu juffrouw Rosemarie Provence. Anto esaki ta di un un audition dia 27 di maart. Y ta buscando, den e caso aki, hobennan cu talento pa un film cu nan ta bay graba. Ta un peticion cu ta worde haci di nos banda pa atende, pa por fabor si tin interes, e numero di telefon ta 592 4343. Ta buscando hobennan cu talento. Pa loke ta otro informe tambe ku nos tin, e NV Elmar ta anunsiá ku mañan djabièrna ta bai tin mantenshon riba liña di distribushon na Sabanilla Abou. Djabièrna 20 di mart, di ocho di mei di mainta te ku kuator di atardi. Sabanilla Abou, Angochi un parti, Kobalodo un parti. Anto si bo ke sa mas di e adrès eksakto, Bo ta bai wòrdu afektá ku por pèrdè koriente, bo ta bai riba www.elmar.aw, anto bo ta mira e lista di e adrèsnan ku lo wòrdu afektá pa e motibu aki. Tambe kòrda ariba e nos kier a informá bo ku ta bai tin dia 28 ta bai tin e pop-up market na San Nicolas dilanti e Caminda cu e busto di Lolita ta, esey ta e Lolita, eynan e caminda e busto ta, eynan ta caminda cu ta bay tin e pop-up market, caminda cu ta bay tin bende berdura, carni, ta bay tin desayuno cu Johnny cake, pastechi, tur cos, merdia tin stoba y hopi cos mas y ambiente, DJ, bo no por perde. Di nuebe pa dos e ta bay ta. Atrobe e pop-up market, pop-up market exitoso cu ta worde organisa e biaha aki ta riba dia 28 di maart aya na San Nicolas. Y tambe SVB kier acorda bo cu dia 28 di maart tambe na SVB Eagle y SVB San Nicolas, scucha bon, SVB Eagle y SVB San Nicolas di ocho di mainta pa diesdos or di merdia ta bay tin un pop-up SVB Departamento di Penshun. E dia aki lo bo haya informashon kon pa apliká pa penshun, guia kon pa download Mi Penshun app, kalkuleder di penshun, guia pa uso di kiosko di SVB, haya bo number di AOV i tur lo bo kier lokual bo kier sa di AOV i AWW. Oxi Plus, manera semper, tin su testimonio ku ta papia tur kos ariba e resultado bebiendo Oxi Plus. Y no lubida ariba e Vibra Latina Festival, dia 28 di maart, Carlos Vives ta na Aruba. Darwin La Melodia, un tremendo bachatero hoben, grandi na na Republica Dominicana, pasando un tour completo awor aki na Europa. Tambe e cordando bo ariba web cu tin e luna di awa, luna di maart ta luna di awa, y tin yen di anochi di informacion pa e comunidad di Aruba. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dai bon cu sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe. Te mea di ta hopi bon e ta. Te mea di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Djasabra 28 di mart Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di djes aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di mart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Luna di mart ta luna di awa. Botito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa kon pa paga via pay.away i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario, bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di maart, luna di awa! Tres di aprel, djabièrnè santu, nos komunidat tin un sita na e ruta di e Kaminda di Krus Bibo. Bimbo tambe ta parti di e obra teatral ku ta data i a kaba for di 2009. Tur kos ta inisiá pa dies or di mainta for di Misa Inmaculada Concepcion Santa Cruz, Aruba. Bin bo tambe bin biba kada stashi, kada momento, kada emocion y lagrima. Tres di aprel, Bierna Santo, for di Misa Inmaculada Concepcion Santa Cruz. Hey, Mama Sila tei atrobe, mi tin bon noticia pa boso. Djasabra 28 di mart e departamento di pension di SVB ta pariba y pabou. Nos ta na SVB San Nicolas y SVB Eagle di ochor di mainta pa diesosor di merdia. Informacion con pa aplica pa pension. Guia con pa download Mi Pension app. Calculador di pension. Guia pa uso di kiosco di SVB. Haya bo number di AOV. Tur locual bo kier sa di bo AOV, AWW. Nos ta ei riba e mesun dia 28 di mart na SVB Eagle y SVB San Nicolas. Nos ta warda bo! Asina mes, nos ta warda bo. Um, Aruba prome ku mi kontinua ku algun informashon ku mi kier bo tene kuenta kuné, mi kier a djis bisa bo ku tin un van pa bende, un Hyundai H1 van, ok, e ta diesel engine, e e airco no ta trahando, mester haña un reparashon, pero e ta espacioso pa cargo of tambe pa pasahero, e motor ta resien overhaul, e motor ta fit fit, Y tambe la cabe haya un paint job. Si abo ta interesa, e ta via WhatsApp plus uno 305 464 8556. Esey ta e number cu bo por WhatsApp. Tambe corda cu awor cu nos ta den e luna di maart cu un special di Wendy's. Anto e Dave's Single y tambe e English Muffin, Sausage, Egg and Cheese, mainta tren pan, tei pa bo. P'esei, probecha di loke Wendy's tin pa bo. Y awor aki tambe, afi mainta shet tor caba, nan ta habri. Shet tor caba nan ta habri pa bo pasa busca boca y come. Y te cu un or di marduga, e Wendy's nan drive-thru tambe ta warda ariba bo. Cheap Bathrooms and Tiles. Tei pa bo dia 27 y 28 di maart. Scucha bon, 27 y 28 di maart cu descuentonan te cu 75% ariba loke ta azulejo, cosnan pa baño, wasbak, em, tur loke ta douche, em, azulejo pa, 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 pa mosaico. tambe azuleho pa pone nechi pa pone na vloer, as, mosaico pa pone na muraya y un cantidad di cos pa cu prijsnan di ganga. Nan ta haci un locura di dos dia, 27 y 28 di maart, bo ta haye aya na Cheap Bathroom and Bathrooms and Tiles, e ta keda na Cumaná, caminda Codemsa tabata ta, einan e ta situá. E ta un style di cash and carry, paga y bai kuné mesora. Aruba laga nos bai sigui pasobra kedando un rato den e tema di di e bishita di Su Majestad Rey Willem Alexander un ta tur kos tabata ku kenei. Dikon? Pasobra E gruponan di sindikato tambe a sera un grupito pa asina bai protestá, trese i nan malkontento dilanti. Pero e bon ta ku e e hulandes, den e kaso e representante di ku tabata kompañá rei, ku tin un influensia a kontestá e sindikatonan mesora tambe. Nan tin ku, el a bisa nan tambe ku wantu ratu, pero ta boso gobièrnu ta esun ku a bai di akuerdo ku e i hasi la firma tambe. Evelyn mes tabata un di esnan ku a firma i por a mira ku den e kaso aki Jose Figaroa, e Joker Junior, ku ta abogado i ta e president tambe di sindikato FTA, ta esun ku a dirigí su mes ku su hulandes di ku e ta usa den korte. Esei ta esun ku el a usa na momento ku el a wòrdu aserká i ku a ekspresá su mes ku algun hende ku a bai prepará ku nan pankarta grandi traha Pa e Rei Willem Alexander no keda sin wak, e no keda sin lesa hasta riba un, si nan tene nan riba un distancia. Pues letternan grandi, autonomia no ta na benta y Hoffa etc. Anyhow, laga nos wak con e intercambio di conversacion tabata ta e momento ey. Waar het over gaat. Ja, ik weet waar het gaat. Bovendien, ja, ja. uw borden zijn ja, ja. vrij duidelijk. Ja, dat, dat, dat is, dat, ik ben blij dat het, dat, dat, dat het wel goed overkomt. En nogmaals, uh, dus dat, dat is nog steeds onze, onze ja. vraag. En, en eigenlijk naar het parlement, maar ook naar Nederland toe. Van, guys, uh, we kunnen het zonder, uh, zonder een rijkswet. we hebben het al tien jaar gedaan zonder rijkswet. Dus het, het, het heeft toch uh, behoorlijk wat invloed op, op de democratie hier op Aruba. Dus het is de bedoeling dat uh, toezicht is goed, maar niet via een rijkswet. Via lokaal wetgeving, zoals we het hebben gedaan. Uh, we hebben gedemonstreerd een aantal jaren al dat, het, dat we het kunnen. Laten we het zo houden. Als het in de toekomst anders zou moeten, dan kunnen we wel spreken. Maar tot nu toe gaat het goed, dus laten we het zo houden. Dat, dat is uh, eigenlijk uh, het core van de, van, van, van de message die we hier. Uh, ja, ik kan hier nu maar kort zijn, hè, want ik moet met de koning mee naar binnen. Maar de reden waarom wij, wat we hebben twee weken geleden in de, in de Rijksministerraad besproken, ook met instemming van alle vier de landen. En waarom wij daar als Nederland een voorstander van waren, was omdat we daarmee ook Aruba lagere tarieven konden geven voor het lenen. En dat levert heel veel geld op. Zo'n 60 miljoen is de berekening. En we hebben daarover onderhandeld met uh, zowel de huidige als de vorige regering. Uh, we wisten dat daar wel verschillend over werd gedacht. Ja. Maar uh, uiteindelijk heeft ook uw regering daar wel mee, mee ingestemd. Dat is de reden dat hij nu naar de Raad van State is gestuurd. Um, uiteraard zal ik uw boodschap ook mee terugnemen naar, naar Nederland. Want hij ligt nu bij de Raad van State. Ja. Er moet ook nog een landsverordening komen bij u, hè? Dus... Uh, het was zonder consensus, ja, dit, Zonder consensus. Dit, is, dit, ja, dit is een Alleen, zijn... er, was dus op dat moment consensus in de, uh, met, met de regering van, ja. uh, van de Aruba. Met de regering. Met de regering. Ja, ja, maar, maar, maar nogmaals. Uh, niet met de volk. Nee. Omstandigheden kunnen veranderen. Ja, nee, en, en dus uh, alles is altijd bespreekbaar. Ja. Dus, uh, dat, ik moet helaas nu naar binnen, ja, want ik moet bij de koning zijn. Maar, uh, Bedankt voor uw tijd. Tuurlijk, altijd. Fijne dag. Bueno, esey pues tabata Rubisa, staatssecretaris. Lekker naar binnen gegaan om een pasteetje te eten. Anto manera di kuné e boso regering tabata di akuerdo. No, pero no ta tin consenso. Consenso di ken? Boso e gobierno tabata di akuerdo. Anto e dia ku el a bai di akuerdo, boso niun no a grita. Esei ta e doló. Boso niun no a grita. Awe boso ta grita. E mesun ku a firma a laba selebro di tur e sindikatonan. E mesun ku a firma a labra selebro di tur sindikato, awor pone boso tur parefó. Si e tabata goberná, le tin bosonan hetam. Ke men boso, e tin boso bou kontrol, anto boso ningun. Lo ni hik para awe hunto ku Rey den e selebrashon aki pafó di Fort Zoutman. Esei ta e problema ku mi tin ku boso. Pasobra ora ku Evelyn a firma, el a firma i bosnan stul será. Anto awo bosnan, awo ku el a firma, awo ku e no ta den gobièrnu, e ta kontra. Anto el a tende reunionnan na Atia, na unda, yama bos tur bin tende, anto laba boso selebro, awo bosnan ta kontra. Anto boso tin como boso montr'é abo firma? Bo no mester a firma. Esei bo no mester a hasi. Pero bo bai di akuerdo. Ainda promé ku, promé, promé ku diesocho di mart, ainda Evelyn ta buska manera di laba selebro di hende den sede di mep. Den sede di mep. Pero e ta papia yen di kos, pero mirando ku nos a baha e video nechi, anto ora ku e ta papia, Nos ta pone su mesun imagen con e ta firma, pa e pueblo mes wak. Ata un pidi aki pa bo. Hustamente e aña aki cu Aruba ta celebrando 50 aña di nos himno y nos bandera, 40 aña cu nos a bira pais, 55 aña di Partido Movemento Electoral di Pueblo. Hustamente un momento asina importante, na mi parecer, nos autonomia y nos status aparte ta bou di mas presion cu nunca. E tabata bou di hopi preshon durante e pandemia, ora ku Hulanda haña un oportunidat, a mira e oportunidat pa gara loke no por a gara promé. Pero e tempu ei tabatin un gobièrnu ku tabata bringa Hulanda riba dje i ku no tabata dispuesto pa entregá. Awor e kinanan e preshon ei tei di Hulanda, Pero nos tin un gobierno cu si ta dispuesto pa entrega. Y p'esey e presion ta mas grandi cu nunca y p'esey ta importante pa nos conoce e historia bon, pa nos compronde e presente y pe asina nos por bringa pa e futuro di nos pais. Y permiti mi prome cu mi introduci nos oradornan di awe, para un rato keto na e ley di Reino Hoffa, pasobra varios persona ta puntra kico ta kico cu esey. Wèl, nos tantu tin vários reunion kinan den nos sede ku nos a splika ekstensamente tokante di e Lei di Reino i nos lo tin mas enkuentro pa bai den profundidat di e Lei di Reino aki un biaha mas. Ora bo bai, bai ku e grabashonnan aki tambe, no? Ku bo a firma, etcetera. Bo por a bisa no tambe e momento ei. Bo, bo, bo bai di akuerdo. Aba kuminsá e koki, aba firma. Nelo di Ber bisa ku si no a firma, nos lo keda sin kome. Aha. Mi tin esei tambe. Segun mi tin un imagen di dje. Sí, sí, tin den, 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 bo ta ahí den, ta ahí ta. E ta den otro camina. Caminda, mi mete busqué pa, bo ta queda bo tranquilo. Um, caminda cu Nelo di Ber mes a pone, a, a bisa, pues el, el, el a duna un declaración. Anto, segun mi di bia, mi ta como de... No. No, no, no mi ta bisa. Eso sí. En todo caso, esei ta e, e discusion cu tin awo y Bo sa, mep a firm'é, e ta ta na fabor, avp tabata kontra, awor gobièrnu a kambia, awor mep a firm'é e ta kontra, avp ku tabata kontra awor ta na fabor. Anto esei ta mustra bo e dinámika di polítika. Pero na binti kuater ora nos a hasi un enkuesta i e gran mayoria di esnan ku a partisipá a bisa nan ta nan ta di akuerdo. Ku diferensia grandi, no? Nan ta di akuerdo ku mester bin supervishon finansiero i na nivel di Reino. Awor mi ke splika bo dikon. Pasobra mi ta sinti tur hende ta papia, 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 pero nan no sa historia. Dikon Aruba a yega na e krusada ku nos ta awe, ku Hulanda no ta konfia nos supervishon i ku Hulanda ke pa e supervishon aki sosodé na nivel di Reino. Esei bo tin ku puntra bo mes. I esei bo tin ku puntra e polítikonan tambe. Dikon? Kiko a pasa anto ku diripiente Hulanda ta deskonfiá di nos polítikonan? Anteori bo ta baha e kontesta. E kontesta ta ku e mesun Evelyn Wever-Croes, na kabes por a skondí trai kortina, a laga Adi Thijssen, e tempu komo parlamentario, awendia penshonado, i Rocco Chong, ku tabata parlamentario bai purba pasa un lei den parlamento pa schaakmat Hulanda y CFT afo. Ke men ku nos ta hasi supervision nos a bin duna kuenta na parlamento. Anto saka e rol di CFT, saka e rol di Hulanda afo. Anto Hulanda bisa no no wara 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 anos ta huntu. Kon bo pasa e koki? I e tempu Evelyn a spanta pasobra el a un yamada di Hulanda bis'é, Purba e wega ei anto mira ki ta pasa ku bo gobièrnu. Anto e nunka ehekutá lokual ku Rocco Chong i Adi Thijssen a bin kuné, ku nan a pas'é den parlamento. Un wega sushi pa saka Hulanda afó. Awe nos ke puntra dikon Hulanda deskonfiá nos. Pasobra nos a bai hasi un koi shouro ku Hulanda. Nos a bai hasi un koi sinbèrgwensa ku Hulanda. Pidi nan plaka, fia nan plaka. Haña nuebe shin dieseis miyon. Malgast'é. Bo ta kòrda kuantu ku a bai pèrdí, hende a hòrta, ámtenarnan ku a kobra ku ta ku no a baha nan salario a bai kobra apart ku negoshi. Hende a kobra tres diferente e e e fase ku kiko. Mal manehá pa un gran parti. Anto awe nos a bisa Hulanda, no, e mi mi ke fir loke mi a firma mi ke remama, tuma bo plaka kaba. I Hulanda ta bisando, i si bo skucha loke representante di rei ta bisa, Kòrda bon, bosnan a bin fia plaka i nos a bisa boso kiko si nos a supervisá boso si nos no ta bin manehá finansas na Aruba, boso tin ku duna kuenta na nos. Anto nos ripará ke ta bai bon, nos ta dispuesto pa fia Aruba sèn na interesnan favorabel. Awor ku nos ta paga shete, ocho por sènt, nos ta yena 3% i despues asta ménos. Ku ta bai pone Aruba skapa Hasta aki nan, de detaye ta sigui. skapa komo 800 miyon florin na interes di e siguiente añanan. Abo, abo di akuerdo ke? O si bo no kere, bo tin ku bisa, p'esei ei kai hulandes ta bisa bo, wak si boso no ke Rijkswet, nos ta kohe interes i sena shete, 8%, anto eri bo no por traha skol, bo no por traha kaminda, bo no por paga pa salud públiko, bo no por buska polis, bo no por hasi nada. I es mas, Mike Eman a bin ku idea ku el a planti'é den e demas paisnan Manera Sint Maarten i tambe Kòrsou ku ta djakuerdo, es desir e plaka di interes ku nos tin ku paga, si nan por papi'é p'e bai den un pòt, anto e e plaka ku Aruba ta paga na interes òf e gastunan ku nos tin ku Hulanda ta bai den un pòt pa nos invertié, pero bou supervishon tambe, huntu ku Hulanda den proyektonan pa Aruba, lokual a pasa kaba den pasado na momento ku ta tin un otro gobernashon. Bo sa ta konta esaki? Bo sa, mi ta un par di hende mi sinta aki den anto papia riba e tema aki, bo sa? Pero pa bo kòrda kiko Evelyn a firma huntu ku Alexander van Huffelen, e ta bisa esaki, Nan a e akuerdo final, Verklaart zich bereid om na inwerktreding van het Rijkswet een deel van de aflopende buitenlandse leningen te herfinancieren tegen de Nederlandse rente met een beperkte opslag. Het verschil van mei 2024 vormt daarvoor het uitgangspunt. Hierover zal een kader worden uitgewerkt waarin een andere financieringsbronnen van Aruba worden meegenomen. Indien de schuldquote van het land hoger is dan de 55% BBP, wordt ook een nominale schulddaling bewerkstelligd. Nominale schulddaling kan volgen uit de leenvorm of de begrotingsnorm. Zet het rentevoordeel uit de herfinanciering van de aflopende buitenlandse leningen in voor de uitvoering de investeringsagenda van Aruba, waaronder het landspakket. Over de berekeningen van het rentevoordeel worden nader afspraken gemaakt. Firma Evelyn Wever-Croes, Alexander van Huffelen. Nou, Roman, ora bo pone bo firma. Bo por bin bisa mi, ma nou circunstancianan a cambia, manera mi ta scucha e, e, e president di, di FTA ta bisa Hulanda. No, pero eh, ja, Evelyn a firm'é, pero circunstancianan a cambia, anto awoki nos no ta bai ke Dilma. Ruman, ta abogado bo ta toch, José? Bo sa masha bon ku ora bo hasi un afspraak, bo tin ku tene ku bo afspraak. Si no, bo no mester hasi afspraak. Si no, Hulanda ta mira nos komo un pais ku no tin palabra. Un pais shouro. Ku nos nos hasi un afspraak awe, firm'é, anto despues nos ta hala atras. I tambe lo bisa un kos ku mi tin masha tempu ta bisa bosnan, Niun Rijkswet ta bai na bigor tanten ku Parlamento di Aruba no pasa e landsverordening. E tin cu pasa worde getoetst door di Parlamento di Aruba prome, un mayoria, y despues e por sigui. Ke men, si abo ta contra bo e Rijkswet, bay na bo parlamentario y bo ta bis'é. Bay bis'é mi no ke Rijkswet. No pa sete mi nomber, ama vota pa bo, bo ta representa mi, mi no ke. Bis'é. Pasobra si nan, si nan vota kontra, e no ta pasa. E no ta pasa. Ke men, ainda tin un. Awor bo ta un grupo di politico, un par di sindicalista. ta bai disidí ariba e loke pueblo tin ku paga na belasting pa paga interes haltu. Ta kiko esaki ta? Esaki no ta falta bo. Ke men, pero bo sa no, mi ta bai trese, mi ta bai entrevistá un o dos hende kinan ku tin hopi aña di eksperiencia i ku por duna un splikashon ariba e asuntu aki pasobra bosnan ta bezig ta presta boso mes pa Esun ka firm'é, awor ki ta labando boso selebro i bosnan ta subi kaya ku yen pankarta. Por ta te mes sponsor bos tambe pa e pankartanan ei, pero Jose, mi ke men bo ta basta grandi pa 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 presta bo mes pa e tipo di konan aki. Mi ta mi ta wòri ku protesta, protesta ku e loko, pero e tema ku bosnan, e forma ku bos ke bai awor ki tene ki si no tin Pensa un rato, no? E pregun- Ambtenaar, ate- atencion, so, esakinan ta sector priva, esakinan ta, ta Jose, ta depende di, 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 e ta depende di e placa di, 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 Membresia. eh, eh, di membresia, pero e no ta un ambtenaar. E no ta un ambtenaar. Esei mi ke bisa bo. Abo kon ambtenaar, abo ke un aumento di, abo ke un indexering toch? Abo kier un aumento em, di pensionado, tur eseinan. Bo kier toch? Awel, si bo kier, E ora bos tin ku baha gastu. Kon ta baha gastu entre otro? Na interes ku nos tin ku paga dor di debenan kousá pa gobernashonnan na Aruba. Tur. Tur! Esei e ta. Anto awor ke nos tin ku keda paga gastu haltu pasobra no, no pasobra boso ke a. Pero Speedy, komo a preta, e politikonan ku a hinka e pais ki den debe dor di fia tur biaha, tur aña, fia, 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 refinansiá, Awe ta bisa bo, no, no, no. Nos por bai ku e asuntu aki pasobra nos no ke supervishon finansiero. Porque fiesta sigui si. Ruman, pero si abo no a faya, bo no a hasi loan tras loan, pasobra un ta bo negoshi privá ta, un ta, un pasobra si ta, si ta nan negoshi, banko lo laga bo hasi loan tras loan tras loan, keda sin paga, bolbe hasi Bin ku otro loan. medida riba hende pa paga debe ke koni, bin ku 7%, despues BBO na grens 7%. Tur esei bo hasi. Mi ke meta tres schakel no. Bo tin no. Na waf, ora ke yega na e agencia, otro shete, di e agencia pa pa e supermercado, e supermercado pa... Asina no ta keda bai. 21% solamente na BBO di e gobierno, por ehempel, mi ta dabo ehempel di mep, por ehempel. 21%. 21%. Esei ta mep. Anto, awor ki bo skepa, no sigui paga debe halto, ku renta halto, pasobra bo ta kontra Hoffa. A bo ta kontra Rijkswet? Bo ta kontra supervishon? No, nos no ta kontra supervishon. Awel, si bo kier baha, tin kondishonnan. Tin kondishonnan. Ami ta kere. So, so, bo tin ku baha gastu. Anto di ban skohe, uno si ke, bo ke baha kandidat di ambtenaar? No, toch? Esei bo si ke baha. Bo ke kòrta bo salario? No, esei bo no ke, bo no ke hasi. Awel, ban kòrta e interes riba loan, riba e fiansanan internashonal. Bo ta bai skapa un balente plaka ku no ta sufisiente, pero nos a kuminsá un kaminda pa baha Pero gasto. e ta, e no ta un drùpel tampoko den e panchi. E ta No, un ko e, e, hopi grandi. e ta bai yuda. E ta yuda hopi. Anto e ori bo ta kuminsá na baha gasto i e ori bo, i, i, rumannan, bou tur e último gobièrnunan aki, tin ministro a bai sera of ministronan ta bai investigashon of tin ta sospechoso. Anto bo ke bin bisa mi bo no ke supervishon? Nos no tabata de braafste van de klas. No, nos a druip, nos a keda sinta, frère tin nos para patras den klas ku lomba pa e klas, kara pa muraya, pero nos ke bisa no, nos ke haña un plak prentje. Nos a sabí. Ta nos a faya ruman. Ta nos mes a faya. Nos mes a mustra ku komo pais bo no por konfia e politikonan ku e pochi suku pasobra nan ta hinka nan man den dje. Anto despues nan ta bisa, no, pero Hulanda ke ma. Pa despues nan bisa bo, no, pero ora ku abo pari nan komo ambtenaar of kualke pensionado bis'é tene ki kos ta karo pasobra bo stan a bin ku medida, anto nan ta bisa bo despues nos tin surplus pero no tin nada pa bo. No tin indexering, no tin aumento di penshun, no tin nada. Dikon? Pasobra tin debenan haltu ku nos tin ku lòs af tur tur santu luna na bankonan internashonal ora ku nos bai plaka fia plaka pa nos kubri gastunan di nos isla. No, rumannan, kon ta bai asina. E ta bai asina. Pasobra kon, pasobra unda kon aki ta pasa? Solamente den gobernashon. Pasobra den sektor privá bo faya, Ayo. bo lugar ta bai bankrut. Nan ta pone bo slag riba bo lugar. Pero na Aruba ta fiesta tin, politiconan ta bin, nan ke laba celebri hende, laba celebri sindicato, ata sindicato a sali tene kini ora nan tin bay traha den dia nan ta lanta den pan asina. Awor di repente para. Awor nan no logra haña hende, ora nan a puntra e meneer e bo sta no haña hopi hende. El a bisa no no dor cu nos no a bin cu e e miembronan, nos a bin cu bestuur so. Ni e bestuur ta tey ruman. Ni boso meun bestuur no ta dispuesto pa lanta trempan pa bai demostra. Bos ta manda kos den WhatsApp pa yen hende pone kinan, laga parlamentarionan di mep ta manda WhatsApp pa nan hendenan, boso bai manifesta. Nan niun hende un bai. Pasobra e hendenan tin dos plaki sinti ta ken ta bai kontra Hulanda pa supervisa e fiesta ku e politikonan hasi den pasado, awor, awor resien, awor presente, awor den pasado, tur. I na momento ku e Rijkswet drenta na vigor, nos ta bai spar hopi, hopi sèn. No djes plaka, pero miyones ta loke nos ta bai spar. Ke men, awor ku Nerdo di Berto buska manera di defendé, mi tokayo ta buska manera di defendé Evelyn, riba un dje paginanan di mep, anto e ta bisa ki nan, si Evelyn Cruz no a firma ku Hulanda, ni abo ni bo famia por a kome. Brother, ami ta kome tur dia, Hasta tene ki. I no danki na Evelyn. Evelyn ku bako mande mi ke menta hopi strategia nan bos ke hunga anto um, Sei no. No, no. Ke mi lo bina sei. Pero pa boso comprende kiko ta pasando den e dianan aki kaminda ku awoki sindikatonan kera presta nan men mai protesta ta ku loko pasobra tur bia ku un rei bin of reina bin bo ta haña sierto gruponan di aktivista of sindikalista bon Activista mas tanto, e biaha sindicalista tambe a join e grupo aki. Pero papiando di cosnan cu ta pasando internacionalmente, ok, mi kier a bisa bo cu tin algun desaroyo cu nos mester para ketu rato y cu kisas ta bon pa gobierno tambe tene cuenta cu nele. Dicon? Mi ta bisa bo dicon. Uno ta e aumento di prijs di container, ok. Nan ta calculando Na e momentonan aki, nan ta haciendo cierto, cierto calculacion. Nan a mira cu hasta nos amigo Steven Dahl, cu tambe ta un ex, un persona cu hopi expertismo den importacion econi, e ta bisa poco dia ey, caminda awor cu tur hende ta manda cabes pasobra flete ta bay subi cu tresien por ciento, locual no ta corecto. Ta bunker surcharge. Cu lo subi cu 250 250% pa un un container seco, no esunnan di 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 cu tin e e e cooler den dje, di 40 pia. Esaki ta desemboca den un subida di flete di mas o menos 25.4% pa un di 40 pia. Si gobierno asina generoso, nan ta ahusta e subida aki cu bahada di invorecht di BBO na entrada. Esaki ta djis un help di gobierno. Ku kisas e gobièrnu aki lo haya su mes ku nele, pero no ta solamente esei. Awor ke nan ta bai i nan a manda un un otro email ku ta bisa ki nan ku ora ku e promé mail a sali ku oumentonan drástiko a tambe a haya un email di e kompanianan ku ta handle e King Ocean por ehèmpel ku ta bisa ku e Clientenan di Aruba Bonaire y Corsou, ABC Costumer, ke men tambe tin un anuncio riba bunker levels cu ta drenta na vigor dia kuater, diesdos di, diesdos di mart. Anto, pero awor aki nan a, mirando ki aumento aki, nan a cuminsa informa tambe cu nan ta bay monitor e situacion pa dia, pa dia. Ke men e gastonan Dia dia ei. Kiko ta e gastunan e momento ei? Si e ta halto of si of e ta bou, ariba esei nan ta adaptá e salida di e barko ku e konteinernan. Asina nan ta bai kalkul'é pa asina mantené e oumento e kone ei ku un kambio diario. Meskos gasolin afó ta subi, so na Aruba ta subi un un be pa luna, pero afó bo ta mira ku tur dia tin kambio di preis. Cierto paisnan, anto na Merca, na Hulanda, etcetera, por ehemplo, anto e ora nan ta bai a base di esei nan ta bai calcula e ora cu ta cla pa sali cuanto e aumento ta of si tin of ta keda mescos, etcetera, etcetera, mirando e desaroyonan mundial pa cu e guera den Medio Oriente cu ta hungando un rol mas importante ariba e tipo di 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 aumentonan di prijs aki. Pero Pascal, esei no ta tur. Poko dia ei nos a anuncia e aumento di gasolin y diesel na Aruba. Ok? Mi ta wak cu su rato. Un gasolin di aumento di gasolin y diesel. Anto den e anuncio aki cu mi a haci, mi a menciona tambe, mi a menciona tambe cu, mi a menciona cu di dos, di dos djaranson di luna Tur di dos djaranson di luna na Aruba, por ehempel, nos no ta subi gasolin of baha of calcul'é tur dia, manera otro pais. Pero. Nos ta kalkul'é a base mensual. Ke men ta koe subida, bahada, subida, bahada, subida, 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 bahada, bahada, bahada. Anto na final nan ta hasi un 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 formule. Un formule. Anto e formule ei nan ta sea nan ta subié of nan ta bah'é of ta keda meskos, etcetera. Asina ta bai. Pero nos a anunsiá, mi mes a hasi un reportahe nèt un dia promé ku e kambio di preis, promé ku e anunsio riba un djaluna, pasobra djamars nan ta manda e informashon di e kambio, anto dja djaranson òf manera ku djaranson drenta, djamars djeoso di anochi e ta switch, pasobra e dia a habri, djaranson a habri, e preis di kambio ta bin. Anto nos tabata check esaki, anto nos a anuncia cu e gasolin cu diesel lo a aumenta den careda di ocho pa dies cent. Esaki ta un cargamento bieu y ta un calculacion di e luna prome, ok, calculacion di e luna prome. Pero, pero, den momentonan aki mi por cuminsa na bisa bo cu e prijs di gasolin awe as we speak ta dos 22 pa liter. Ke ben kasi 2,23 pa liter. Kasi 2,23 pa liter. I 2,01 kuater, ke men 2 florin ku un sèn, kasi 2 florin ku 2 sèn pa liter pa diesel. Pa diesel. Ke men 2 florin i 2.20. Ban bisa 2,02 i 2,23. Pero awe, awe dia, awe nos ta kuan? Diesnuebe, awe dia diesnuebe, si e kambio di preis mester tuma lugar, ok, si awe tin un anunsio ku lo kambia preis, mi kier informa bo ku e gasolin lo subi ku 35 sènt. Tri, esaki ta awo, i e ta sigui subi, e ta subiendo ketu bai. Pues na final nos bay tin un aumento, manera cu ta indicando kinan, un aumento basta grandi ta loke nos ta bay conoce na luna di april y pa mi bisa bo ki dia e por entra na vigor, pasobra wak pa mi ki dia di dos djaranson di april, pa e ta bay wak un rato, e ta bay bira e di dos djaranson di april probablemente Dia ocho. Dia ocho. Ke men dia Promé ocho. djaranson ta promé di aprel. Ok. Dus promé di aprel ta djaranson. Ok, anto e ora e ta bira e di dos, pasobra e ta e di dos djaranson i e djamars dia shete nan ta anunsi'é. Manera ke ta bo manera ke ta bayendo awor aki nos ta bay konosé un oumento kisas mi ta kere nunka bisto na Aruba den loke ta preis di gasolin. Awor, akinan un gobièrnu ku tin ku ta ku kier yuda e pueblo, ku kier yuda e pueblo, ante ora ei lo tuma un desishon, pasobra e aksensia ta hopi haltu no, aksensia di gasolin ta hopi hopi haltu, mi no wak si mi nan mand'é pa mi kaba, pero mi ta pendiente p'e, e aksensia di gasolin ta hopi hopi haltu, anto no a yei ainda. Mi no sa cuanto accijns ta, pero mi ta bay check pa mi ta bay mi ta bezig buscando aki pa nan mi ta buscando e e accijns cuanto ta, pero loke mi por bisa bo ta cu cu e medida di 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 mep di BBO di BBO ok mi ta ripiti e BBO di mep cu ta 7%. Pasobra abo yega ku un karga nobo na waf, ok, ku tin ku pasa via duana, etcetera. E karga ei bo tin ku paga, pa mi si Patrick a yega ku e e doshi aki na migrashon, na na duana, anto e tin un preis di shen florin, e tin ku paga shen shete florin. Ok, ke men af e tin ku paga shete florin riba dje. Shete florin di e BBO mas algun tramitenan despues invoerrechten riba dje. Invoerrechten. Tur e koni. Ke men nan ta pone tur konhunto anto djei nan ta dal bo invoerrechten. Kuantu e ta kosta etcetera. Ke men nan ta pone BBO riba dje 7%, 7%. Pero e e gasolin, e gasolin no ta pagando BBO aan de grens. Manera tur otro karga ku e kome etcetera ku ta yega. Asta esunnan ku ta 0% invoerrechten ta paga 7% ariba e total prijs ku bo a kumpr'é. Aunke ta 0%, pero e prijs resibo bo ta paga 7% riba dje. Esei ta un medida ku Evelyn i Xiomara a bin kuné den gobernashon di mep. Pa gasolin i diesel e bo no ta paga aan de grens. E ta bai den e tanki di FEMSA. Anto ora bo kaba e tanki ei e ta na sero. Pero na momento ke sali for di e tanki ei di FEMSA, anto e drenta e truck, e truck grandi ku bo ta mira ta kore di San Nicolas pa playa hibando fuel pa tur e pumpstationnan. Na momento ke sali dje nan pa Setco, kualke un dje pumpnan di Setco, 7% di aumento riba e prijs di gasolin. 7%. Ora ke yega den e tanki di Setco, por ehèmpel Setco Boulevard, Setco Ponton, Setco Santa Cruz, Setco Palm Beach, Setco Paradera òf Pump Paradera, kualke un dje pòmpnan ku yega, na momento ke sali for di e tanki ei di Setco einan na playa unda ku ta, Setco Oranjestad, e bai den bo tanki di outo un otro 7%. Ke men i nan bo tin 14% di oumento riba prijs di gasolin ariba e medida ku Evelyn Cruz i Xiomara Maduro a bin kuné tempu ku nan ta goberná ultimo elekshon ku a pasa, ultimo tempu nan ta goberná. Awo, awo mirando e oumento drástiko paso i ainda mi ta wardando pa sa kuantu e aksensia ta. E aksensia ku ta un di e, kon a bisa wor e, un di e Komponentenan. komponentenan mas importante den e prijs di Pa yega na gasolin. e formule pa e prijs kompleto, total. Man, e koi ta sky high. E loke pumpstation ta gana ta pinda kompará di loke bo ta paga na aksensia di gasolin, na gasolin pa gobièrnu haya. Pa gobiernonan haya. Awor mirando cu ta bay bin un aumento, awor ki as we speak nos ta calcula na 35 cent pa liter y ainda ta subiendo mas. Cu dia ocho di april ta bay wordo cambia, pasobra dia shete nan ta anuncia cu e prijs ta bayendo sky high. E pregunta ta si gobierno lo bay absorba, por ehempel pa e luna cu ta bin, sea riba un parti di accijnzen of un parti of elimina e BBO Dobbel. dobbel aki. E dos schakelnan di BBO cu Evelyn y Xiomara bin cune di 14, 14%. Ademas di esey, ora cu mep den gobierno, nan a elimina 10 cent, 10 cent Riba kada liter di gasolin ku tabata kaba un deskuento ku a pone, ki men apart ku nan a eliminá e dies sèn riba kada liter, nan a bin ku oumento di 14% ku ta BBO. Kalkul'é kuantu e ta. Anto e e e oumento ei di dies sèn mas 14% di BBO, shete i shete ta 14, Prome ke yega den bo tanke di auto ku abo di ku paga p'e, pasobra nan ta abo di ku paga p'e, abo si den e kaso aki por buska un manera pa eliminá esaki. E dies sèn ku mep introdusí tempu di Nilo Zwaan, pasobra nos tin ku bis'é no, tempu e mep a apsorbá dies sèn, avp a bin goberná su so ocho aña, nan no a oumentá e dies sèn, a apsorb'é i a kuant'é. Ma ne ku mep a drenta, esun di Xiomara ku Evelyn, nan a koe ton, e koe mand'é haltu. Kita, eliminá e dies sèn, i nan a bin oumento di dies sèn. I ademas di esei a bin ku 14% di BBO, ku ta shete plus shete oumento. I nan so tin un oumento drástiko. E pregunta ta na gobièrnu, na minister Geoffrey Wever, si tin un manera ku bosonan por pone man na kurason, anto pa un luna mientras tanto ke ta haltu asina aki, absorbá e djeskuater, e dos schakelnan di BBO, e dos schakelnan di BBO ku tin na momentonan aki. Si bosonan por ta kapas i apto òf dispuesto pa wanta e 14% di BBO aki, pa asina absorbá e oumento drástiko ku as we speak, si nos kalkulá, ta bay bira te na momentonan aki, si mester oumentá awe un kasi 35 sèn pa liter pa bo yena bo tanki di outo. I e ta subiendo, e ta subiendo. Awor e aksensia tambe bo por absorbá un tiki, òf disidí si bo ta absorbá un tiki di aksensia, pasobra ainda mi ta wardando pa wak si nan ta kontestá mi kuantu e aksensia ta. Pero te ainda mi no haya kontesta kuantu e aksensia ta. E ta sigui subi, ke men e barí di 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 krudo ku ta afektá tambe oumento di preis di gasolin ta subiendo. drásticamente. Pues, ban wak kiko ta bin pasa. Ta keda den man di gobierno si dia ocho di april, mirando e desaroyonan awe, si e prijs di gasolin ku diesel lo lo konosé un oumento drástiko. Pasobra ya foi foi luna foi no momento ku e oumento aki a tuma lugá na mart, nos a hasi reportahe kaba ku awor aki nos no konosé e oumento drástiko ku tin internashonalmente pasobra nos tin un depósito di gasolin na Aruba, nos tin un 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 almasenamentu di gasolin na Aruba ku ta stòknan ku nos tin pa un luna. Di mes awoki mester bin barco cu mas fuel y e fuel nobo aki ta bin cu un prijs nobo y un prijs halto. Y enan ta caminda cu nos ta na e momentonan aki Aruba cu manera cu ta bay aki e stock nobo cu ta bin y e prijs nobo cu ta bin pa otro luna ta bay bira un prijs cu aumento basta grandi. Cu te na e momentonan aki ta word ta indica cu ta casi 35 cent pa liter y ainda ta subiendo. Mi ta bisa bo cu cu e ta e ta e ta e 35 cent e ta bira pero e por bira mas tambe pero einan no sta pero e ta keda den man di gobierno tambe si por absorba probablemente un eches 4% of tan un percentahe di accijnzen spera y asina evita cu e pueblo cu ta haci uso di vehiculo etcetera por worde afecta pa e aumento aki basa riba loke gobierno ta bay cobra na BBO cu 14% y tambe e BBO, sorry, e accijnzen cu tambe ta hopi halto, hopi halto. Cu mi ta bisa bo mañan, si mi no haye awe lo mi bisa bo mañan cuanto e accijnzen ta. Pascal? Bo yama bo famia Maria Pita, Portugues. E lo sa. E ta bon, e ta di economische zaken, dus nan sa precies e kiko ta e componentenan tur cu ta un rol den e prijs di combustibel. Pero Gobierno ta usa accijnzen riba gasolin, alcohol tambe tin accijnzen halto. Esei bo ta haña por ehempel na Kòrsou ku Aruba tin un diferensia den prijs di alcohol, pasobra na Aruba sigaria nan ta hinka accijnzen pasobra ku ta un impuesto i eigenlijk ta un impuesto un tiki halto pa deskurashá bo di huma sigaria òf deskurashá bo di konsumí alcohol, pero bo no por bisa mi bo ke deskurashá mi di usa gasolin pasobra ta un parti di e kosto di bida. Bo hisa gasolin, tur otro prijs ta ta subi of baha. Dus ban mira kiko esaki. E lokual si no ta bai subi pe aña aki sigur ta bo koriente ni bo awa. Pasobra maske ku bia politikonan ta bringa ku otro riba e palabra hedging, hedge, ta bon pa bo sa ku RDA a hedge e prijs di heavy fuel oil, ku ta lokual web ta usa pa prose pa pa produci awa y coriente. Enton nan a hechi pa henter aña. Ke men ni maske. E nan no sa e dek. E nan no sa e dek. Pero loke nos no a hech ta prijs di gasolin y diesel y kerosin. Nunca nan ta hechi by the way. Pero nan a hechi esun cu ta bay pa web pa garantisa cu si e subi me RDR no ta bai haña un aumento, web no ta bai haña un aumento y consecuentemente ori pueblo no conoce aumento den prijs di awa y coriente. Dus ban esey toch ta un un bon noticia pero ban mira con e desaroyonan internacional specificamente pa cu e industria petrolero ta continua paso e ta mustra toch un tiki ainda instabil y aki hay un guera, un kiko, un pais, refinerianan na candela e ta causa Problema no solamente pa nos como un isla chikito dependiente di exportacion of pa importa, pero paisnan grandi tambe cu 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 nan mester nan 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 petroleo. Mira un isla hopi mas grandi cu nos manera Cuba ta pasando den retonan hopi grandi pa motibo cu nan no tin acceso na productonan petrolero pasobra nan tin sen. Y Venezuela semper yuda nan y Merca para e fiesta di Venezuela cu Cuba y cu ta poniendo Cuba bao bastante presion te cu ta pidiendo pa e presidente tuma su retiro y Merca ta papia di tuma over y haci e pais democratico despues di misa cuanto decada cu nan a biba den comunismo y tur esaki ta bin bek na e mesun asunto di e guera petrolero cu tin den Medio Oriente, Merca, Venezuela, tur un can den otro pero E lokual nos a spera ta ku na final nos komo pueblo lo sali mihó di henter e diskushon aki. Biniendo bek riba loke ta e lei di Hoffa i tambe diferente desaroyonan, mira ku Evelyn ta bisa ku el a manda pidi un, un, el a manda pidi un. un reunion, un reunion kaminda ku ta pidi dos or ta bai tin un reunion ku Hoffa, riba Hoffa riba e tema den parlamento. Sindikato. Sindikato. Pero bo a tuma nota tambe ku Gerlin Cruz tambe a los un koi i a bisa shownan a yega ora pa den plaka chikito nos papia di futuro finansiero di Aruba i e lei di Hoffa. Den e Rijkswet, Hoffa lo proponé e tres puntonan aki pa kumpli kuné tur aña. Solamente den kaso ku no kumpli, un proseso di aanwijzing instrukshon lo por bin di Konseho di Minister di Reino. Rijksministerraad. Entregá bo presupuesto segun norma stipulá di IMF. Entreg'é promé ku diesinku di desèmber di tur aña. Entregá bo relato finansiero tambe promé ku diesinku di desèmber di tur aña. Bo ta kere ku Aruba no por òf no mester kumpli ku esaki? Esaki ta outonomia ku algun ta sinti ku nos lo pèrdè? Mi ta kere mi lo bai live pronto pa kuminsá splika. No for di mi kushina si, paso si no mi no tin tempu pa prepará e kuminda, pero mi lo plan, mi ta plania un live si. Esaki ta palabranan di Gerlin ku a bisa pasobra. Tira un palabra den final. Pa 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 Evelyn, no? Pasobra Evelyn ta. Evelyn ta kushinando bai live. E ta gaña kushinando bai live a konta, oné? Payasada. Bo mesa. E ta basta frustrá na kas, anto e ora ei e ta buska atenshon via kona. Anto e ta e kinan tambe el a pone puntonan tambe na hulandes, etcetera. I apart di esei tambe mester bisa ku e Kon e trobe? E plan di akshon di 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 Draaiboek. E draaiboek di sindikatonan tambe leak. Anto nan a nan a pone riba papel tambe e plan pa manifestashon di sindikatonan kontra Hoffa. E plan di di e plan di komishon di planifikashon aktividat prinsipal manifestashon di sindikatonan kontra Hoffa. Pakiko ta protestá? Motibo, ya. Number dos ta hala atenshon di prensa hulandes. Gremio sindikal representando e klase trahadó ta ekspresá nan posishon kontra introdukshon di Hoffa kitando e derecho di outodeterminashon di pueblo di Aruba. Tres, kendenan lo bai manifestá i protestá? Kada sindikato ta trese mínimo dies hende pa partisipá. Nan no ta bisa dies miembro di direktiva. Komunikashon, invitashon na esnan ku ta bai manifestá. Ta bai ta bai tin invitashon personal via mail, via WhatsApp na esnan ku ta bai manifestá. Kada sindikato lo informá via un PowerPoint presentation na nan miembronan di bestuur, shop steward i miembronan. Ta kalkulá ku lo presentá setenta i setenta hende. Djamars anochi ta manda tur informashon di mensahenan via social media. E dirigentenan ta tuma nota di e feedback di miembronan. Programa di dia i orario. Demostrashon lo tuma lugar na Fort Zoutman riba diesocho di mart binti binti seis pa shetor di mainta. Tur partisipante mester yega prome ku seis ora i kuarenta i sinku mainta diesocho di mart i parker na e siguiente puntonan, Lagun, La Linda, patras di Wadi Polis Bieu, West Deck, patras di Bestuurskantoor. Punto di enkuentro lo ta Plaza Padu pa seis ora i kuarenta i sinku. Nota pa seguridat, Ta informá tur partisipante pa no bai ku tas ni hasi buya. Si mester duna entrevista na prensa, Jomar Figaroa lo hasi esaki. Mester respetá outoridat presente, mester tene bista i kontrol riba esnan presente pa komportá debidamente. Materialnan ku lo usa lo tin banner, pankarta i flanèl pretu ku prent di protesta. Kada sindikato lo risibí tres pankarta dia diesshete di mart binti bintiseis pa wòrdu usá dia di di demostrashon. Plan B si tin kontratiempo. Si en kaso bin problema di polis etc. Lo bai demostrá na Linear Park, Adriaan Laclé Boulevard. Inspekshon di e lugá ku lo bai parker i kana bai na Fort Zoutman. E komishon di planifikashon ta bai djamars pa inspekshoná e lugá di parker, kana bai i manifestá. Lo tin kordinashon tambe. E komishon di planifikashon ta keda enkargá pa wak si tur kos ta kana bon. FTA ta manda tur sindikato e PowerPoint presentation. FTA lo entregá e bannernan i flanèlnan na e sindikatonan. STT lo perkurá pa bin ku kuminda i bebida. Bo sa, ta un draaiboek completo, no? Algo di come of bebe pa esnan cu ta participa. ST lo busca awa y juice y soft pa cu pastechi y kroket pa 75 hende. Lo set up cuminda y bebida pa come y bebe na final di protesta. Kimen tur hende bay, bay yega y bandona barica yen, corazon contento. Na final, e kosten plaatje, nan lo kalkulá e gastunan i hasi repartí esaki entre sindikatonan ku a partisipá. Awor mi sa ku Jomar a bai ku basta pastechi bek, pasobra e 75. El a bai bin ku su kroket, bai e kroket bek, pasobra nan di despues, no, ta ta e bestuurslid nan so a bin. No, bos den e plan bo no ta bisa pa invitá direktiva so, bo ta pidi pa pa invitá tur hende. I bo no a logra haña hendenan. Dus ya kaba e siguiente pregunta na FTA, na STT, na na SEPA, na spa, sta, mi sa ken tur ku a partisipá. Bo sa bai na boso miembronan puntra nan si nan ta di akuerdo ku hòf òf no? Pasobra den nòmber di ken bo ta papia? Bo sa sinta ku mep, anto djei bai bisa bo Bo sa bai kontra sinta hòf. ku mep i despues bisa sindikato ta kontra hòf, pero esei ke men ku e President di e sindicato ta contra Hoffa. Mi mira un potret na FTA cu bo yama tur e trahador di hotelnan puntra nan kico nan opinion ta. Pero abo ke papia den nomber di sindicato, pero bon tin draagvlak ruman, bon tin draagvlak. Ke men no por bo sinta den stoel politico si bo no tin draagvlak. Bo mester draagvlak pa bo por sali bisa ami ta representa wak tur e firmanan aki, e hende aki ta contra of e hende aki ta na fabor. Pero Un situashon awoki ku nan a keda ku nan pasechi ku nan kroket, paso e publiko, nan miembronan a opta pa no atendé na e manifestashon politiko, mas bien ku e sindikatonan a purba di hasi pa haña aten, manera ta bisa atenshon di prensa di Hulanda pa un situashon ku ta tumando lugá na Aruba. Ora ki bo kere politiko i gobernante di Hulanda bin disidí na Aruba, nan ta tra. Al kontrario, bo ta duna nan mas forsa pa nan pusha e hòf ku ya kaba nan ta pushando den biento en popa. A bira 12 or mas 29 minuut, sete ora exacto ki nan den studio. Nos yega na e parti final di nos informenan pa awe djaweps. Awe ta 19 di mart. E invitacion cordial ta pa bo sintonisa nos mañan merdia n'e mesun ora y n'e mesun emisora. Te mañan, si Dios kier. Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awe na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, van norti bon tayer. Tayer a bon, tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo auto na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo auto na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Van Norte Montaer. Djasabra, 28 di mart, Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di djes aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di mart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu Subway su seafood subsnan nobo. Tres receta inspira p'e sabornan di costa di lama, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch y e delicioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha cu Subway su Breaded Fish Nuggetsnan nobo. Tres receta nobo na Subway cu ta rock your boat den temporada di cuaresma. Pidi pa bo seafood subs unicamente na Subway. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of graniet seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 18 30 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion.